Zaj ntawm no kuj yog muab los ntawm ib tug txiv ntxawm los yog ib tug txiv hlob nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab nws kuj hais tias tshwj xeeb thiab ua ntej tshaj plaws kuj thov zam txim los ntawm kuv tej tub tej ki tej xeeb leej xeeb ntxwv poj niam me nyuam. Thov zam txim los ntawm tej txheeb tej ze thiab twb xav hais tias los laus es ua ib siab muab tsuj nthi rau ntawm taw no los xyov ua cas tsuj npaum li twg los pheej tsuj tsis ploj, nias npaum li twg los pheej nias tsis nqig, hauv lub siab ces pheej ua chuj chiv chuj chiv li. Los laus es zov me nyuam tsis pom qab ua txoj twg, nim xav ib qho dhau ib qho. Lub neej nco tus me mus rau tus loj, nco txiv yawg mus rau niam pog, nco tej qub teb qub chaw. Nco nco tej me qub teb qub chaw tag ces ho nco nco tej me qub pob kws lwj thiab es hnub no ho tau muab los seev lawm los thov sawv daws ho zam txim thiab ntawm kuv tus me poj niam thiab mog, li cas los koj zam txim pub rau kuv thiab. Txhua tsav txhua yam ces tsuas yog yav tag los lawm xwb, dhau mus ntawd los kuj thov zam txim los ntawm kuv tus me qub hluas nkauj. Yeej paub tias tej zaum koj mus ua lub neej zoo zoo lawm es ntuj thiaj li ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to, tsis hnov koj ib tsab moo ntsib tsis tau koj ib tsab xov. Es txawm li cas los zam txim pub na, koj ces koj yuav tsis nco kuv lawm, hnub no ces koj hnov kuv seev txog koj ces ntshe koj yuav qhuav qhuav thiab zoo zoo siab. Los xyov koj yuav dhuav dhuav siab, ntshe koj yuav hnyov hnyov tas zaj tas zog hais tias hnub no kuv niam nco koj. Tiam sis li cas los zam txim pub rau kuv thiab mog, xyov ua cas pheej los laus lawm los pheej laus nco nco tiag tiag thiab thiaj li muab coj los seev nawb. Lub neej yav ntuj thaum ub thaum peb tseem nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau lub caij ntawd kuv lub npe hu hais tias Tsav, ho kuv tus hluas nkauj lub npe hu hais tias Yeeb. Nyob rau lub sij hawm ntawd peb nyob rau sab Moos Cab. Peb nyob rau sab Moos Cab, lub caij ntawd mas kuv twb tiav tiav hluas nraug thaj tsam li ntawm 18 xyoo mus rau 19 xyoo lawm. Hais txog txoj niag kev txhoj puab ces yeej txhoj txhoj puab lawm na, kev tham hluas nkauj ces yus yeej plees tshab plees tshis tas zaj tas zog. Nyob rau lub caij no ces kuj yog xyoo 1974 ntawd. Kev tsov rog mas yeej tsis tshua muaj lawm na, tab sis mas yeej tseem muaj kev kub ntxhov, tib neeg mas yeej tseem khiav ris rws rau ub rau no xwb. Los txog rau xyoo ntawd kuj yog lub tsiab peb caug thiab, ces kuv tus hluas nkauj lawv lub zos no mas nyob nrug deb ntawm peb mus ko taw li ib xuab moos thiaj li mus txog rau ntawm lawv lub zos. Nyob rau toom nruab nrab kev ntawd mas yeej muaj muaj cov niag toj ntxas thiab yav ntuj thaum ub lawv ua ua rog ces yeej muaj tej niag qub khaib, muaj tej niag qub tshav rog, muaj tej niag qub toj ntxas mas pawg pes lug xwb, ces yog ib leeg ob leeg no mas taug kev nruab hnub ces sis li tias hauj sim zog thiab na, tab sis mas taug kev hmo ntuj mas ub rhiav tas zaj tas zog li. Yeej muaj coob leej ntau tus mas lawv tab hais tias lawv los mas niam ntsib ub ntsib no, pom tej tug dawb paug pheeb ntoo, pom tej tug dub nciab taug kev ua ntej qw vim vos vim vos vim vos lawv qab ua ntej ntsib tsis tau dab tsi hlo li. Mas lawv yeej piav piav kawg li thiab os. Ces los txog rau lub tsiab peb caug no los no tas zaj tas zog. Peb Hmoob thaum ntawd noj peb caug mas lom zem xauv npo xwb, koj caw kuv tuaj rau koj lub ob peb hnub lawm, kuv ho caw koj tuaj rau kuv lub ob peb npaj. Ces los mus rau xyoo ntawd nyob rau peb lub zos no mas yeej muaj ib co tub rog thiab na, cov thawj tub rog ntawd mas kuj yog thawj tub rog uas nyob rau tog Vaj Pov ntawd thiab. Ces li ntawm kuv tus hluas nkauj nws txiv kiag kuj yog ib tug me nyuam thawj tub rog nyob rau ntawm lawv lub zos thiab. Kuv tus hluas nkauj nws txiv thiab cov thawj tub rog hauv peb lub zos ces lawv kuj yog phooj ywg neeg sib paub ua laj ua kam ua ke. Los mus txog rau lub tsiab peb caug hnub no ces tab tom yog hnub xiab peb sub ntag, ces cov thawj tub rog ntawm peb lub zos txawm caw mus rau ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub zos uas yog kuv tus hluas nkauj nws txiv uas yog tus thawj tub rog kom nws coj nws pab neeg tuaj ua si nyob rau hauv peb lub zos. Lub sij hawm no mas kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb yeej tsis tau sib paub, yeej tsis tau sib pom. Kuv yeej tsis paub hais tias ntuj pem lawv lub zos muaj nws zoo nkauj tag npaum li ntawd thiab, xyov nws puas paub hais tias hauv peb lub zos muaj tus neeg txom nyem npaum li kuv. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv peb txom txom nyem kawg na, kuv txiv haus haus yeeb, ces muaj kuv niam peb sawv daws ua liaj ua teb xwb. Ntawm kuv txiv tus kheej ces mus txog nram liaj nram teb los tsuas yog tias mus saib mus pom xwb, mus txog nrad ces mus haus yeeb. Tav tau lub caij yuav tsaus ntuj, peb sau khaub hnab khaub xyoo ces nws sau phaj teeb, ntuj kaj tag kis peb ntim su ces nws ntim yeeb. Kuv txiv yeej tsis nrog peb ua liaj ua teb li ces peb yeej txom txom nyem kawg na. Muaj niam qaib txiv las npua li cas los muab sau zog coj mus yuav yeeb rau kuv txiv haus xwb. Los mus txog lub caij ua teb yeeb ces kuv txiv thiab ib tug kwv yau ces nkawd yeej mus ntsaub kiag tej yeeb rau pem tim tej thaj tsam li ntawm ib lub hlis ob lub hlis. Mas los txog tsev ib zaug xwb ces muab hais lo lus tas nrho hais tias tej ntxhais nyob hauv zej hauv zos, cov ntxhais ib cheeb tsam tsis deb tsis ze, thaum lawv tsis tau paub hais tias yus txom nyem, tsis tau paub hais tias txiv quas yeeb, ces lawv kuj tham yus thiab. Tiam sis los mus txog kiag lub sij hawm lawv paub hais tias yus txiv quas quas yeeb no ces yog hais tias lawv tej ntxhais zoo niam txiv txim txiaj ces lawv yeej txwv tu nrho tsis pub tham yus li lawm. Ces nyob rau hnub ntawd nyuam qhuav yog hnub xiab ob xwb ces kuv tus hluas nkauj nws txiv txawm coj tau kuv tus hluas nkauj thiab nrog rau lawv cov ntxhais pem lawv lub zos tib co me ntug ntug thaj tsam li ntawm 14, 15, 16, 17 xyoo xwb, ntshe muaj thaj tsam li ntawm xya yim cuaj kaum leej los. Thiab kuj nrog rau lawv ob peb tug txiv tsev thiab. Hnub ntawd ces xiab ob thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 4 moos rau 5 moos xwb mas lawv twb tuaj txog lawm. Nyob rau hnub uas sawv daws yuav pov pob lom zem ua ke ntawd no mas yog hnub xiab peb. Tab sis mas lawv nyob ib nyuag ncua kev thiab ces yog tias hnub xiab peb mas tuaj no ces ntshe tuaj txog nram no mas twb tav su lawm. No no thiab ces yeej sawv tsis tau ntxov li na, ces hnub xiab ob xwb lawv twb tuaj txog lawm. Peb lub zos mas tsuas muaj thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm plaub tsib caug yim xwb, hnov kiag tias muaj ib pab ntxhais tuaj lub zos tshiab tuaj. No mas cov me tub hluas mas sawv daws npoj ntws xwb, yus ces yus niag qeeb qeeb thiab niam txiv txom txom nyem ces yeej tsis tshua tau luag ua ntej tab tuaj tom qab tag txwv. Lawv tias muaj ib pab pw nrad, ib pab pw pem, ib pab pw tod, ib pab pw tid, lawv tuaj coob thiab ces muab faib li ob leeg peb leeg pw ib lub tsev, ob leeg peb leeg pw ib lub tsev. Lawv tias muaj ib pab nyob tod, yus mus txog tod los loj xov cov neeg muaj poj niam thaj tsam li ntawm peb plaub caug xyoo los sawv daws yeej tuaj npoj ntws li. Tsis tau tham, lawv tias muaj ib pab pem, mus txog pem loj xov me tub hluas thaj tsam li ntawm xya yim xyoo kaum tawm xyoo, cov me tub laus tub nrab peb plaub caug xyoo los npoj ntws ntsawm nkaus ntsawm nkaus thiab. Hmo no ces kuv pla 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 phoom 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 ces pom ob peb tug thiab tab sis mas twb tsis pom kuv tus hluas nkauj. Ces los mus rau ntuj kaj tag kis xwb ces peb Hmoob nyob rau thaum ntawd mas ho haub cawv kawg na, lub tsiab peb caug ces lawv cov phooj ywg uas yog kuv tus hluas nkauj nws txiv thiab cov thawj tub rog nyob rau peb lub zos, lawv sib ntsib lub caij noj peb caug no ces yam zoo tshaj plaws ces de cawv xwb na, mov nyob rau hauv plab ces tsuas hais tias tuav plab tshaib kom txhob tuag nkaus nkaus xwb. Ko taw poob nthav saum txaj los mus rau hauv av xwb ces khob cawv twb txawb kiag ntawm xub ntiag lawm ntag, thawj thawj khob cawv ntxuav muag ces poob nthav saum txaj los mas twb tsis tau pub mus tso zis, yuav tsum yog tias haus khob cawv ntawd tag yuav tso zis los mam tso zis, yuav yaug ncauj los mam yaug, yuav ntxuav muag los mam mus ntxuav muag. Ces kaj ntug txoog xwb ces kuv tus hluas nkauj lawv txiv thiab nrog rau cov txiv tsev hauv peb zej peb zos no ces lawv yeej haus cawv thaum ntxov ntxov los mus lawm na. Ces lub niag caij no los no no thiab. Ces lawv kuj tua npua tua qaib ua noj ua haus los mus txog rau lub sij hawm thaum 9 moos pom huab niab xwb, peb cov tub hluas tsis muaj hauj lwm ua. Peb mus txog nram tshav pob los ua cas lawv cov ntxhais twb tsis tau tuaj thiab, thaum no hnov hais tias lawv cov ntxhais yuav tuaj pov pob lom zem rau peb lub zos. Ces peb cov tub yeej npaj ntxov ntxov tas zog, 9 moos xwb twb mus sawv nram tshav pob lawm. Txhua leej txhua tus cov niam cov txiv qas laus qas hluas sawv daws los puav leej tos ntsoov hais tias lawv tuaj ib co ntxhais kev deb tuaj ces sawv daws npaj tuaj mus saib thiab. Cov me nyuam yaus ces tuaj mus ntau tuaj lub pig pig poog poog, cov me nyuam ntxhais thaj tsam li ntawm xya yim xyoo rau 11 12 xyoo tuaj mus pov pob tuag no daws nram tshav pob. Cov laus ces lawv tuaj mus saws maj saws ntuag, tuaj mus xaws paj ntaub raws ob peb lub me cub tawg ncho pa lug li, nte taws tib co me taub ntswg liab ploog nram tshav pob. Peb tuaj mus ncig ib lwm tag los lawv kuj tsis tau tuaj thiab, ces peb rov qab los mus ncig cov niag hluas nkauj lawm. Peb los mus ncig ncig cov niag hluas nkauj hauv peb zos ces ntshe twb thaj tsam li ntawm 11 moos lawm lauj. Thaum no ces lawv twb tuaj nram tshav pob tag lawm na, peb mam lawv qab los txog pem no saib nrad ub, ua cas ua phiaj viav nrad ho, cov xyaum tshuab qeej los kuj muaj, cov xyaum tig lees kas los kuj muaj, cov xyaum ntaus tuj lub los kuj muaj, cov niag qaug cawv qw ntshoo nrooj ntshoo nrooj los kuj muaj li. Peb lub tshav pob mas nyob rau nram qab zog, ces nyob rau nrad muaj ib lub me nyuam zeeg tiaj rau nrad ces sawv daws mus pov pob thiab ncaws npas ntaus tuj lub rau nrad. Peb nyob pem no ntsia nrad nim yog ua cas mas sawv daws mas twb hnav khaub ncaws Hmoob tawg paj paug, me dab ncai dab nyiaj mas nrov zeg nrad tuaj xwb. Peb mus txog nrad ces cov niag txiv tsev uas kuv niag hluas nkauj lawv txiv thiab nrog rau cov thawj tub rog hauv peb lub zos thiab ib nrab tsis, lawv twb qaug qaug cawv mas vau zab vau zis vau zab vau zuav rau ub rau no mas koj khawm kuv nti qaub ncaug plig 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 plig, kuv khawm koj nti qaub ncaug plig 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 rau ub rau no lawm xwb lauj. Ces lub niag sij hawm no mas cov niag tub hluas los kuj tsis tshua txaus thiab, ces cov hluas nkauj hauv peb zos los kuj muaj coob thiab, cov hluas nkauj hauv lawv lub zos los kuj muaj coob thiab. Lawv qaug qaug cawv ces lawv sib tw mus rub cov hluas nraug los pov pob rau cov ntxhais los cov ntxhais coob dua lawm ces cov tub tsis txaus lauj. Ces ib nrab niag cov neeg muaj poj niam lawm los yeej los mus pov pob tham pem hais kwv txhiaj ua si, cov muaj poj niam tsis muaj los yeej sib rub mus pov pob tsuav kom puv lub tshav pob xwb. Peb cov tub hluas ua ke ntawd thaj tsam tej zaum ntshe peb muaj li ntawm plaub tsib leeg thiab os. Peb mus txog ntua xwb ces lawv twb los rub zom zaws tias, ua cas nej cov tub hluas no nej yuav tsis muaj noov los ua cas, cov ntxhais tuaj coob tag npaum no nej tseem yuav mus nrhiav qhov twg thiab? Kav tsij los pov pob, tsis paub tias cov ntxhais tuaj kev deb tuaj no tib co zoo zoo nkauj xwb na, tuaj mus nrhiav txiv tuaj mus nrhiav vauv xwb na. Nej cov no tiav hluas tag lawm ua cas yuav tsis paub los mus xaiv nyab kiag ntuj, kheev lam thaum peb tseem hluas li nej mas peb mas cov no tsis txog nej tes kiag li tiag. Cov thawj tub rog hauv peb los kuj los mus rub cov tub hluas tas zaj tas zog. Thaum no ces kuv niag hluas nkauj txiv ntawd txawm los rub kiag kuv ntag. Kuv tus hluas nkauj txiv tib tug niag qaug poj qaug poog vau zab vau zuav hais lus qaug qaug cawv tsw cawv ntxiag txawm los tua kiag kuv xub pwg thiab rub kiag kuv tes tias, me tub, koj yog xeem dab tsi? Kuv qhia kiag kuv xeem tag nrho rau ces nws txawm siv tua kiag kuv tes thiab rub kiag kuv tias, los tom no seb ua cas nej cov me tub hluas no es yuav mus ua tsis tau hauj lwm kiag li, hauv nej lub zos no tub hluas tag rau nej lawm los ua cas? Kuv coj kuv cov me ntxhais tuaj mus xaiv vauv rau hauv nej lub zos no na, es yuav tsis muaj ib tug tub hluas nyiam kuv cov ntxhais, tsis muaj ib tug los nrog kuv cov ntxhais pov pob li. Los tom no, los tom no, los pov pob kiag rau kuv tus ntxhais seb. No ces nws muab kuv cab tsuag tsuag cab tsuag tsuag mus rau ntawm nws tus ntxhais ntag lauj. Nws txawm hais kiag tias, me tub na, tus no yog kuv tus me ntxhais kiag ntag na, hais rau koj paub hais tias kuv tus me ntxhais no kuv coj tuaj xaiv vauv rau hauv nej lub zos no, ua cas nej cov tub hluas no yuav tsis muaj ib tug ua tau txiv tsis kam los ua kuv vauv kiag li. Qhia rau koj, kuv mas yog tus nai thab ham li no li no li no, kuv mas yog nej tus nai li no, tus phooj ywg tus phooj ywg mas peb ua ke sib hlub noj ua ke sib swm na. Es ua cas kuv tus me ntxhais no twb zoo nkauj tshaj plaws thiab ua cas tuaj txog nej lub zos no yuav tsis muaj ib tug tub hluas nyiam li, tib cov laus neeg los mus pov pob rau xwb, nej cov hluas ua cas tag lawm? Rub kuv niag qaug poj qaug poog qaug poj qaug poog mas wb nplawm quav deb ntias xwb mus txog ntua ntawm nws niag ntxhais ces nws txawm hais kiag nws me ntxhais tias, me ntxhais, pov pob rau tus tub hluas na seb ua cas tus tub hluas no yuav mus txaj muag tag npaum no. Kav tsij hais kwv txhiaj rau mloog thiab hais lus zoo zoo rau kom tau ua txiv tus vauv kiag na me ntxhais na. Kav tsij hais lus zoo zoo rau ntag, muaj cov lus qab zib li cas yeej meem hais rau ntag, cov kwv txhiaj koj niam qhia rau koj yeej meem hais rau nws kom tag nrho, hnub no mas ib chim peb yuav mus tsev na. Txawm hais kiag rov qab rau kuv hais tias, me tub, koj puas nyiam kuv tus ntxhais no mas? Kuv tus ntxhais no ces hais ncaj qha tias yog leej twg tau ces kuv muab pub kiag xwb ntag na, kuv muab pub kiag xwb ntag. Hais txog nyiaj nqi taub hau ces kuv tsis sau hlo li, kuv pub rau xwb ntag. Kav tsij pov pob rau kuv tus ntxhais seb puas nyiam na. Yog nyiam ces koj yuav zij rau hauv koj lub zos no ua koj nyab, kuv thiaj muaj vauv hauv lub zos no, kuv tuaj thiaj li muaj chaw pw a me tub. Niag qaug poj qaug poog ces muab wb sib txhob pov pob ces nws khiav mus rub neeg pov pob dua tod lawm thiab rov qab mus lob cawv lawm. Muab hais tsis dag npaum nkaus li yuav qhuas qhuas kuv tus hluas nkauj thiab tag nrho ib pab ntxhais nyob rau hauv lub tshav pob no. Kuv saib kuv tus hluas nkauj yeej yog tus zoo tshaj plaws, tej zaum lub sij hawm ntawd kuv muab nyiam kuv tus hluas nkauj dhau lawm. Kuv los nrog nws pov pob, nws kuj yog ib tug hais lus kab lias tom txig nkawd hais lus luag ntxhi xwb, lawv niam lawv txiv ua laj ua kam. Ces muab hais lo lus tag nrho tias lawv yeej muaj peev xwm dua thiab, lawv yeej txawj coj dua thiab, lawv yeej txawj tuav lawv txiv lub meej mom dua thiab. Txhua tsav txhua yam lub sij hawm thaum peb pov pob no ces yeej muaj cov neeg muaj poj niam tsis muaj poj niam, muaj cov laus cov hluas sawv daws los puav leej los pov pob zom zaws. Ces lub sij hawm no mas kuv tus hluas nkauj txiv nws muab kuv rub kiag nrog kuv tus hluas nkauj xwb, wb pov kiag ob peb pob xwb ces txawm muaj ob peb leeg txiv neej uas muaj poj niam lawm. Lawv saib saib kuv niag hluas nkauj tag ces lawv txawm tias los thov pov pob thiab. Ces cov niag txiv tsev uas muaj poj niam ntawd txawm los nrog peb pov pob lauj, yus ces yus yog tus hluas ces kev hais lus los yus kuj muaj ntsis txaj muag thiab. Tsis tshua hais lus tab sis mas lawv cov muaj poj niam ces los txog ces lawv hais lus heev heev ces kuv yeej tsis lab hais lus li na. Kuv tsuas sawv ntawm ib sab pov pob rau kuv tus me hluas nkauj, ntsia nws lub me ntsej muag luag ntxhi nrog rau lub cev zam cob xub ntxiag. Ua cas yuav mus zoo nkauj ua luaj, ho kuv lub siab yeej xav tas zaj tas zog tias ab zoo nkauj tag npaum no. Kheev lam nws lam nyiam kuv mas, kheev lam pab niag laus no cia li khiav mas, los ua cas pab laus pheej tsis khiav li thiab, los pov pob mas ncauj ntsa zaj xwb. Txawm yog tias lawv yuav muaj poj niam lawm los kuv tus me hluas nkauj yeej hais lus luag ntxhi rau lawv xwb. Yus ces yus hluas thiab tsis txawj kwv txhiaj, tab sis mas kuv tus hluas nkauj no ces nws ho paub paub kwv txhiaj. Nrog rau cov niag txiv tsev uas muaj poj niam peb plaub leeg ntawd ces lawv ho paub paub kwv txhiaj ua tab ua tauv thiab, tus paub los kuj paub, tus tsis paub los lam npom xev npom plau rau li lawm thiab. Ces kuv tus hluas nkauj mas kwv txhiaj zag pib zag xaus xwb lauj, ho cov niag txiv tsev ntawd los tsis kav hais tias zag xaus zag pib thiab ntag, lawv zag tas zag thiab. Kuv tus hluas nkauj xaus kiag xwb mas lawv twb teb ntua pem no lawm, lawv xaus kiag pem no xwb mas kuv tus hluas nkauj twb teb ntua nrad lawm thiab. Kuv ces kuv lam nyob ntawd ua yoov ntxuav tes pov pob ntawd xwb, tab sis mas qhov ncauj nplaum ncuav tag hais tsis tau ib los hlo li. Peb pov pov pob los tav su ces peb los noj su lawm. Kuv lub siab mas yeej tsis fwm li. Peb noj su tag nrho, lub sij hawm thaum noj su ntawd no ces cov nyob rau hauv peb lub zos tos txais lawv ces kuj sis li tias tua ob peb tug npua thiab ces peb sawv daws los mus noj ib pluag mov haus dej haus cawv lom zem txhob npo. Peb noj mov haus dej haus cawv tag ntshe twb yog thaj tsam li ntawm 2 moos rau 3 moos lawm ces peb rov qab mus pov ob peb pob es nyob tsam ib ntsis lawv yuav mus tsev lawm. Nyob rau yav lig no ces cov niag txiv tsev thaum sawv ntxov ntawd no ces lawv ho tsis mus pov lawm, lawv los mus lob cawv lawm. Ces kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb ob leeg mus pov lawm xwb, nws thiab kuv wb ob leeg xwb, ho cov mas yeej coob coob nyias yeej pov pob nyias zom zaws. Tab sis zaum no ces nws thiab kuv wb lawm xwb lauj, mam li tau noog npe, mam li tau noog xeem. Ua cas yuav mus hais lus zoo ua luaj, wb pov los tau thaj tsam tej zaum ntshe li ib lub xuab moos ntau xwb. Muaj txoj kev sib nyiam heev lawm lauj, nws yuav mus tsev tiag tiag, lub sij hawm tsam no los 4 moos rau 5 moos lawm. Ces yuav tsaus ntuj nws yuav mus tsev lawm ces kuv txawm hais rau nws hais tias seb nws puas muaj siab tiag, yog nws muaj siab tiag no ces nws pov tseg tau ib yam dab tsi uas puas pheej rau kuv es ua kev cog lus kom kuv ntseeg siab tias nws nyiam kuv tiag, kuv thiaj muaj qab siab lawv qab mus tham nws puag pem nws zos. Nws thiaj li daws kiag nws lub moos cev kiag rau kuv. Lub sij hawm ntawd mas lawv cov ntxhais nom ntxhais tswv no mas thiaj li muaj moos coj xwb na, ho peb cov neeg pej xeem niam txiv pej xeem quav yeeb no ces yeej tsis muaj moos nrog luag coj li lauj, pom moos xwb mas ntshaw ntshaw tas zog, tab sis mas twb tsis paub moos hais tias coj xyov puas paub hais tias tsam no npaum no moos npaum no moos. Ces kuv tus hluas nkauj nws txawm daws kiag nws lub moos cev kiag rau kuv hais rau kuv hais tias, Tsav, kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau koj thiab, tab sis kuv yuav mus tsev lawm. Tsis muaj dab tsi muab rau koj ces kuv muab kuv lub moos no rau koj, qhia rau koj hais tias kuv nyiam koj thiab txaus siab rau koj lawm. Yog tias koj tsis muaj siab los tseg, yog muaj siab tiag no ces lawv kuv qab tuaj nawb, kuv tseem ua hluas nkauj qas yees nyob tos koj. Sim neej no lawv txoj kev nkauj kev nraug nyob rau lub sij hawm no mas kho siab thiab dai siab tshaj plaws kiag. Los mus rau lub sij hawm yuav tsaus ntuj no ces pos huab niab ho huab cua txias zias xwb, sawv daws nyias mus nyias vaj nyias tsev zom pes zaws. Kuv tus me hluas nkauj nws maj mam los ua kuv ntej, kuv maj mam npuab ntawm nws ib sab, ob leeg niam sib ntsia lub me ntsej muag luag ntxhi. Kuv ces kuv txom txom nyem tsis muaj dab tsi, nws txawm hais rau kuv hais tias, Ua li Tsav, kuv yuav mus tsev lawm. Es ntawm koj ne, koj puas muaj siab rau kuv tiag? Koj txawm yuav tsis muaj ib yam dab tsi rau kuv, kom kuv muaj siab mus ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus nkauj qas yees nyob tos koj li los? Kuv niag txom txom nyem ces yeej tsis muaj dab tsi li na, tab sis mas kuv muaj ib txoj niag phuam qub rawv khi rau ntawm kuv ib sab tes. Peb cov niag hluas nkauj hluas nraug thaum ntawd mas muab piav los txog niaj hnub nim no xav mus rau thaum ntawd no mas xu siab kawg. Tab sis mas peb nyob rau lub sij hawm ntawd no mas peb hais tias haib tshaj plaws na, rau qhov tias lub caij lub nyoog thaum ntawd mas yog thaum ntawd lawm. Kuv muaj ib txoj niag phuam qub rawv khi rau ntawm kuv sab niag caj npab ntawm caj dab teg ces tsis muaj dab tsi rau nws li lauj. Txoj niag phuam los qub rawv lawm thiab xav tias yuav muaj txoj phuam los txoj niag phuam qub qub, ho tsis muaj txoj phuam los tsis muaj dab tsi li thiab ces kuv txawm daws tsuag tsuag kuv txoj niag phuam ntawd. Tsis muaj dab tsi ces kuv txawm muab cev kiag rau nws hais tias, Yeeb, kuv los tsis muaj dab tsi thiab, kuv neeg txom txom nyem, ib sim nkauj nraug koj thiab kuv wb sib ntsib hnub no. Txawm yog hais tias wb nyuam qhuav sib ntsib hnub no xwb los yam zoo nkaus li kuv thiab koj wb twb sib paub ntev ntev lawm. Koj yuav mus tsev tsis muaj dab tsi rau koj, kuv muab txoj phuam no rau koj nqa mus saib dab muag, qhia rau koj hais tias kuv txaus siab rau koj nawb, ib ob hnub tom ntej no xwb kuv yuav lawv koj qab tuaj os. Es li cas no los ua lub siab ncaj nyob tos kuv thiab nawb. Thaum nws txais txoj phuam lawm ua cas nws yuav tig lub ntsej muag tuaj luag ntxhi rau kuv ob tug me kab liam tom txij nkawm, muab lub me kaus coj los pheeb rau ntawm ib sab ntsej muag, lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus. Lawv los mus tsev lawm, kuv nim xa xa kuv tus hluas nkauj los txog pog tim ntug zos. Lawv los mus dua kiag lawm mas nim yuav kho siab khuav xwb, lub caij lub nyoog tig rov qab. Ntawm ntug zos mus rau tim tsev kuj tsis deb thiab, ntsia ntsoov tsev tid xwb ua cas lub zog ntaug nphaws tsis xav rhais ruam mus rau tim tsev li. Xav tig xub ntiag caum kuv tus me hluas nkauj qab xwb los ua cas nyob rau tom kuv tus hluas nkauj lawm kuv tsis muaj ib tug txheeb ze li. Tsis pom qab ua txoj twg, rov qab los tsev mas ntuj, xyov ua cas zaum no kuv thiaj li txawj nco kuv tus hluas nkauj tshaj plaws. Cov hluas nkauj dhau los yeej muaj tus puav thiab, tham swm siab deev swm ntsws, tab sis mas tsis muaj ib tug twg yuav nco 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 xaus nkaus kwj tw. Tus no mas kuv nco heev lawm lauj, kuv los tsev ces lub siab ywj fab ywj fwj xwb. Kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, li cas los kuv nyiam nws dhau lawm ces kuv mus yuav nws xwb. Tab sis kuv niam tias, me tub, luag yog me nyuam nom me nyuam tswv os, luag niam luag txiv ua nom rhuav xwb, peb txom txom nyem kawg nkaus li tsis txhob mus yuav nawb. Koj txawm mus yuav los luag niam luag txiv yeej tsis nyiam yus thiab, tsis tag li ntawd thaum lawv tsis tau paub hais tias yus txom nyem ces lawv lam kam tham yus thiab, thaum lawv paub hais tias peb txom txom nyem ces ntshe lawv yeej tsis kam tham li lawm nawb. Ua cas nyiam nyiam nws ua luaj li, xav kiag los mus txog rau lub me neej txom txom nyem ces lub me zog ntaug nphaws xwb, ntsia ntsoov nyob rau tim txaj qhua. Ua cas lub me phaj teeb ncho pa lub liv tid, kuv txiv pw ntawm ib sab, ua cas txhua tsav txhua yam peb lub me neej khaub hlab khaub hnyo, yuav tsis muaj txhij li luag, zoo tsis thooj lwm leej lwm tus, tu tu siab tas zaj tas zog, tiam sis li cas los kuv nyiam nws dhau lawm. Kuv ho yaum tsis tau leej twg ua kuv luag mus tham hluas nkauj pem li thiab lauj. Pem ces ho ib qho deb tsawv thiab, tsis muaj ib tug txheeb ze nyob rau pem thiab, tsis muaj chaw pw li thiab. Nyob rau nruab nrab ntawd los muaj muaj toj ntxas thiab, yog kuv mus ntxov kuv ho yuav mus nyob qhov twg pw qhov twg. Ib chim hluas nkauj tsis kam nrog kuv nyob lawm kuv rov qab los kuv yuav cas tau luag los hla cov niag ntxa thiab, xav li cas los yeej tsis zoo kuv siab, xav li cas los tsis tau luag li. Thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj twb mus tau thaj tsam ntshe li ntawm plaub hnub los tsib hnub lawm. Kuv nco nws dhau lawm tab sis mas kuv tsis tau luag li ces kuv txawm mus yaum kuv ob yawg phooj ywg. Ob yawg ntawd mas ho hlob kuv, ib yawg mas ho haus luam yeeb tas zaj tas zog. Lub niag ntais ces nyob rawv hnab ris hnab tsho xwb, txog qhov twg ces haus luam yeeb ncho pa puag pauv qhov ntawd. Kuv mus ntxiav ntxiav ob yawg ces ob yawg kuj loom xab tib kuj ua kuv luag mus thiab. Thaum ntawd mas ntshe nyuam qhuav li 3 moos xwb. Peb noj su tsau plab npo ntag, txawm xav hais tias mus tham hluas nkauj ces yuav tsis tshaib plab, kaj ntug tag kis sawv ntxov ntxov ces rov qab los xwb. Tab sis mas tsis zoo nkaus li xav lauj, peb mus txog tom lawv zos twb tsis tau tsaus ntuj. Nyuam qhuav yog thaj tsam ntshe li ntawm 4 moos ntau mus rau 5 moos tshuav ntawd xwb. Nyob rau tim ntug zos ces lawv txawm tuaj mus hlais tau ib co niag nqeeb ntau ntau, ces muaj ua ib lub niag lawj txij hauv caug tib niag pawg nco lug. Siab txij nkaus li taub hau lauj. Peb mus txog ntawd ces txawm tias, ab, tsis tau tsaus ntuj thiab ces peb nyob ntawm no ib ntsis tsaus ntuj tso mam li mus tim zos, mus tim zos los peb tsis muaj leej twg ces txaj muag xwb. Ces peb txawm nyob ntawd ces txawm sib sab laj tias na, ib ntsis yog tias leej twg tsaug tsaug zog no ces los ua ntej rau ntawm pawg nqeeb no pw no tos. Lub niag caij ntawd mas no no thiab ces peb txawm mus sau tsuag tsuag tau ib pawg niag taws hais tias nyob tsam ib ntsis ces tsaus ntuj peb los txog ces tsis laib taws rauv ces peb txawm mus sau taws ua ntej ntag lauj. Peb sau tau ib niag pawg taws tso rau ntawd ces tsaus ntuj peb mam li mus yos hluas nkauj. Thaum no tsis paub hluas nkauj li thiab ces nkawd los nkawd kuj ua kuv luag xwb, peb sawv daws mus tham kuv tus hluas nkauj. Rov qab mus pom nws mas ntuj zoo siab tiag tiag. Sim neej no kuv tsis xav txog hais tias ua cas ntiaj teb no thaum ntawd mas kuv thiaj li txawj zoo siab tshaj plaws. Kuv pom nws mas zoo zoo kuv siab tas zaj tas zog, peb mus nyob ntawm ntug cub zaum txhiab tes txhiab taw, tib co me taub ntswg liab plwb ploog ncho pa luj liv los ua cas nim yuav zoo siab tag npaum tus me kab lia tom txij nkawd zaum ntawm ib sab hais lus qab zib liab. Thaum nyob deb mas yeej xav kiag tias kuv mus txog kiag kuv tus hluas nkauj es kuv thov tuav kiag nws tes, thov txav ze ze nws ib npag. Mus ntsib kiag nws ces ntshe kuv yuav hais li no li no rau nws, kuv yuav hais li tod li tid, hais kom tag nrho kuv txoj kev nco. Kuv yuav hais kom tag nrho kuv lub peev xwm kom nws ntseeg kuv ib leeg thiab nws nyiam kuv ib leeg xwb. Tab sis mus pom nws ces ub yuv tsheej tsheej ces hais tsis tau lo twg li lauj. Lo twg los lo twg, kev yuav hais lo tod los ua cas zoo nkaus tsis zoo mloog, yuav hais lo pem los ua cas tsis zoo yuav li. Yus muab nws nyiam dhau lawm ces muab nws hwm dhau lawm ces tsis pom qab hais lo twg li ntag, hais lo twg los zoo nkaus li yuav siab nws. Yuav thov tuav nws tes los nyob tsam ib ntsis nws hais tias ub cas niag Hmoob no xuab ua luaj tsis leem cai thiab ces yeej tsis pom qab ua txoj twg los li. Lam zaum ntawm ntug cub xwb los nyob nyob dig dig theej dig dig ncaig ib pliag mas hais ib nyuag lo, dig dig ncaig ib pliag mas hais ib nyuag lo xwb. Peb nyob nyob los txog thaj tsam ntshe twb li ntawm 11 moos rau 12 moos tshuav lawm lauj. Hmo no mas kuv tus hluas nkauj nws txiv no ces ho mus haus cawv ncig zos lawm, ho nws niam no ces kuj pw hauv txaj thiab. Ces kuv ob niag npawg peb sawv daws puav leej zaum ntawm ntug cub ntawd xwb, tsis pom qab mus qhov twg ces ob yawg zov zov kuv tham hluas nkauj los txog lig lawm. Ces nws niam kuj hais rau nws hais tias lig lawm thiab kom peb mus pw, nws yuav mus pw thiab tsam kaj ntug tag kis tsis hnov. Ces kuv niag hluas nkauj txawm hais kuv hais tias lig lawm thiab ces nyob tsam ib ntsis peb tham tham ces cov laus tsis zoo pw, kom wb mam li mus tham tom qhov tsev. Kuv mas muaj siab tshaj plaws, nws nyuam qhuav hais li no xwb mas kuv txawm sis tshawb hnyo rau sab nraud mas ncaj qha rau tom qhov tsev lawm lauj. Thaum no ces no no thiab kuv ob niag npawg tos tsis tau kuv li lauj, tshee hnyo yus zaum nraum zoov mas Yog tias yus muaj hluas nkauj tham ces tsis luaj twg, ob tug tsis muaj hluas nkauj tham ces ob lub pob tseg ces ntom ntawd ko taw ces laim mos nyoos xwb, no txias zias ti nkaus pob txha tsis pom qab ua txog twg li. Ces kuv ob niag npawg txawm hais rau kuv tias, Koj laib hluas nkauj ces koj tham na, wb ua ntej rau pog tim pawg nqeeb tid lawm os. Wb mus pw tid tos ib chim yog koj los no ces koj los tid peb pw tid kaj ntug peb mam mus. Kuv ob niag phooj ywg ntawd cia li ua ntej los mus rau tim pawg nqeeb lawm, ob tug niag mus rauv taws cig ntsaj vus los mus txhiab tes txhiab taw los pw tid. Nyob rau tim zos tuaj mus rau tim pawg nqeeb mas ib qho nyuag deb tsawv thiab, thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 300 mev los 200 mev thiab nyob rau pog tom ntug zos lawm. Kuv tham kuv tus hluas nkauj ntawm qhov tsev ntawd mas muaj siab tiag tiag, sim neej no huab cua txias zias los nag tshauv kom si xwb. No no txias zias ti nkaus pob txha, pob ntseg ces qwv lwg ntxiaj khov tag tus ziav daws. Los yeej tsis hnov no hlo li, tig kiag sab npuab phab ntsa sab ntawd ces sov zog, sab tod ces ntsu lug daws xwb. Tig kiag sab tod rov qab los npuab rau ntawm phab ntsa, los ua cas sab tod ces txias zias txias zias tuaj thiab, lub me suab qab zij liaj ntawm sab pob ntseg. Txawm yuav no npaum li twg los kav liam, tsuas muaj kuv tus me hluas nkauj ua pa sov so sab hauv tuaj xwb, wb tham tham ib hmos kaj ntug plaws. Thaum kaj ntug nws sawv los ua tshais, kuv rov qab mus nrog nws nyob ib nyuag pliag zoj thaj tsam li 30 nas this thiab nws kuj hais tau ib tshob dej kuv haus. Thaum nrog nws nyob mas kuj tsis nco qab hnov tshaib plab thiab na. Kaj ntug ces kuv tias peb los tsev lawm, nws tias peb tsis nyob ib hmos ntxiv los? Kuv hais tias tsis muaj chaw nyob thiab ces peb los mus tsev tso ob hmo peb hmo twg kuv mam rov qab mus. Ces nws txawm hais kuv tias yog li ntawd no ces tau ua tshais peb noj tag peb mam mus, tab sis mas yus niag txaj txaj muag thiab. Lawv niam lawv txiv ua nom rhuav ces tsis muaj ntsej muag yuav mus fim lawv niam lawv txiv li los, ces kuv tias kav liam puam chawj peb tuam phov ntws tib pliag xwb ces txog tsev lawm. Nws hais tias yog li ntawd no ces tos kiag nws ua mov siav kiag nws ntim kiag ib qho mov rau peb tso tsam ntsis peb tshaib plab no los kuv tias tsis yuav li ntag. Nyuam qhuav ua hluas nkauj hluas nraug tshiab tshiab xwb mas tsab ua tus tsim txiaj tshaj plaws li ntag lauj, tsab ua tus txaj muag tshaj plaws li. Tsab ua neeg zoo tshaj plaws, nws yuav ntim mov los tsis kam, yuav ntim dej los tsis kam ntim li thiab, yuav rau mov noj los tsis kam li thiab. Kuv tias peb los tib pliag ntshis xwb ces txog lawm. Kuv los txog tim pawg niag nqeeb no ces kuv ob niag phooj ywg twb sawv los zaum ob tug niag ntsej muag liab ploog ntawm ntug cub ho tuag no daws ntawd lawm. Los txog peb sawv tsees los mus tsev ua cas mam hnov tshaib plab zus tshaib plab zus lauj. Los tib pliag ntshis thaj tsam li 20 tawm nas this xwb ces ib ce ces tshee hnyo lawm xwb lauj. Tej dej ntws ntawm qab kev qaum kev ces cia hau txhua nrho los tsam no tsis muaj zog li lawm, vau koj vau kuv rau ub rau no lawm xwb. Kuv ob niag phooj ywg los tshaib plab tas zaj tas zog li thiab. Los tsev mas kuv ob niag npawg mas cem kuv tsis cem li lauj. Sim neej no ob yawg mas di ncauj ntxeev leej tsis hais ib lo lus hlo li thiab, npau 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 kuv los tshaib plab tas zaj tas zog thiab. Peb los ces tsawg yam muaj hais tias taug kev noj tau ces peb loj xov loj zus tog mus li ntag, kaus xyoob kaus tauj kaus ntoo dab tsi los xij peem nyoo siav tsis quav ntsej li, tsuas hais tias noj kom tsau plab xwb. Muaj tsawg lub pob tsawb qab kev qaum kev ces peb noj tag, tsawg tus dej ntws ces peb haus tag los txog ntua tsev. Hais kiag taig mov ntse dej noj xwb mas qab tsis qab lauj, noj mov tag nrho ces mov muab vom lawm thiab lauj, pw ib tav su nkaus mas yuav luag tuag tsis hnov li thiab. Lub sij hawm dhau mus ces kuv haj yam nco kuv tus hluas nkauj tshaj qhov qub tuaj lawm thiab, tab sis mas zaum no ces ob yawg ntawd tsis kam nrog kuv mus lawm lauj, ob yawg tias tshaib plab dhau thiab ob yawg twb tsis muaj hluas nkauj. Txawm mus los mus ua kuv luag xwb, twb tsis tau hluas nkauj tham ces tsis kam mus li lawm lauj. Hais npaum li cas los tsis mus li lawm ntag, kuv tias mus es kuv mam li nrhiav hluas nkauj rau neb no los ob tug tias tsis mus lawm lauj. Deb deb thiab tshaib plab thiab lub niag caij no los no no thiab ces ob yawg tsis kam mus li lawm. Ntxias mus ntxias los ntshe twb tau thaj tsam li plaub hnub los tsib hnub tom qab ces yawg hauv luam yeeb hais tias, yog kuv hais ua luaj li los yawg mam li nrog kuv mus mas ua kuv luag. Ces kuv rov qab tau yawg quav luam yeeb ntawd ua kuv luag mus ntag lauj. Wb mus txog ces kuv mam li mus nrhiav tau ib tug hluas nkauj rau yawg tham, tab sis mas yawg ua pa tsw tsw luam yeeb ces niag hluas nkauj ho tsis tshua nyiam yawg thiab, tab sis mas yawg nyiam nyiam tus hluas nkauj ntawd thiab. Ces wb mus hmo ntawd kuv tau tuav kuv tus hluas nkauj tes lawm, muaj siab tshaj plaws qhov qub tuaj thiab. Rov qab mus rau zaum ob, zaum ob los txav ze zog kuv tus me hluas nkauj, tau tuav nws caj npab, tau plhws nws tej me tw ris tw tsho. Muaj siab tshaj qhov qub lawm thiab, rov qab los mus rau zaum thib peb kiag. Zaum thib peb uas tau tuav tau kov tab sis mas yog suav thawj thawj zaug thiab no ces twb yog plaub zaug lawm. Txhua txhua zaum mas kuv niag npawg quav luam yeeb ntawd ces nws nrog nws tus hluas nkauj tham los txog li 11 12 moos xwb ces tus hluas nkauj tsis kam nrog nws tham lawm os. Ces nws los pw ua ntej tim pawg niag nqeeb no. Ces nyob rau hmo thib plaub uas zaum thib peb ntawd ces ua cas kuv tham tham kuv niag hluas nkauj los txog li 1 moos los 2 moos no. Ua cas kuv saib rov qab tuaj mus rau qub qab tim pawg niag nqeeb ua cas cig lam lub ntsaj thuav tid ho ncho pa ua niaj tid li. Tsam no ces kuv poob siab nthav lawm ntag lauj, kuv xav zoj tias tsam no ces ntshe Kuv niag npawg nws ua ntej rau tod, nws mus rauv tawm ntes tod ces ntshe nws tsis ua zoo saib pawg neeg nqeeb kub hnyiab lawm lauj, tuag lauj wb os. Kuv xav tias kuv qhia kuv niag hluas nkauj los kuv kuj ho ntshai tsam ib ntsis nws paub thiab, ces kuv txawm hais kuv niag hluas nkauj tias, Ab, cas zoo nkaus li muaj ntsis mob kuv plab, kuv mus plob lawm, ib pliag kuv mam rov qab los. Nws txawm hais kuv tias, Koj mus plob ib ntsis kuv tsaug zog lawm lauj. Kuv tias, Koj tsaug zog los kuv los txog kuv mam tsa koj xwb mas. Nws hais kuv tias, Ib ntsis yog kuv tsaug zog lawm no mas koj ua tiag tsa kom kuv hnov. Kuv tias, Aw. Kuv tuam phov ntws los txog kiag tim pawg niag nqeeb, ub, kub hnyiab cig lam lug lawm tiag lauj. Kuv niag npawg ces tuam phov ntws khiav lauj, yawg twb tsis kam tos kuv, yawg paub tias pawg nqeeb kub hnyiab ces yawg tuam phov ntws ua kuv ntej lawm lauj. Kuv los txog ces pawg niag nqeeb ces kub loj li loj lawm, tua los tua tsis tau thiab, kuv ces thuv thuv rau ub rau no phwb teg tsog rau pem rau nrad. Ntsej muag ces puas tsus xwb, kuv rov qab tuam phov ntws los rau tim kuv niag npawg hluas nkauj uas nws tham tham ntawd, los txog ntua tim no los tsis pom yawg lawm thiab. Kuv paub kiag tias yog yawg lawm ntag lauj, ces kuv tuam phov ntws rov qab mus txog tim pawg niag nqeeb ces twb kub yuav tag lawm. Tsis pom qab ua txoj twg lawm, tsis pom yawg thiab, ces kuv nyob nyob ib pliag kaj ntug, kuv kuj ntshai thiab lauj, xav zoj hais tias kuv ib leeg xwb tsis paub hais tias xyov pom yog yawg los tsis yog. Tej zaum mas ntshe yawg npau taws yawg txhob txwm hlawv pob los ua li cas, pom kev ces kuv tuam phov ntws khiav los tsev thiab. Kaj ntug tag kis lawv tuaj txog ces lawv pawg nqeeb ces tib pawg hluav ho ncho pa lug xwb. Kuv los txog tom tsev ces kuv yawg npawg twb los nyob tib tug me hloob lawm tom tsev no lawm. Kuv tias, Npawg, ua cas koj tsis tos kuv li? Puas yog koj ua lawv pawg nqeeb kub hnyiab? Yawg tias, Hi, yog kawg. Twb yog no no yawg ces yawg rauv tawm rau ntawm ib sab ces yawg nte nte ces yawg txawm mus pw rau cov nqeeb. Thaum yawg mus pw ntawm cov nqeeb ces yawg tseem ho haus luam yeeb. Yawg haus yawg niag tus luam yeeb ntawd ces yawg muab tib laim rau pem taub hau lawm mas yawg haus yawg niag tus luam yeeb ntawd tag ces yawg muab tib laim rau pem taub hau lawm. Txhua txhua zaum mas yawg yeej laim li ntawd xwb. Tab sis zaum no mas ntshe yawg laim rau pem tsis dhau rau sab nraud poob rau pem cov niag tw nqeeb pem los ua cas. Yawg pw pw ces tos nco ces twb cig vij voog pem yawg taub hau tuaj lawm ces yawg sawv tsees los mus tua ces tua tsis tuag ces yawg cia li khiav los ua ntej lawm. Kuv hais tias, Yawg lauj, zaum no ces koj thiab kuv wb txhaum plaub lawm lauj. Ua cas koj tsis haus luam yeeb tag mam mus pw na? Yawg tias, Ib, tsaug zog thiab no dhau lawm ces kuv txawm mus pw haus luam yeeb kom sov na has ua cas xyov cia li zoo li ntawd lawm. Nyuam qhuav dhau hnub ntawd los mus rau hnub tom qab uas yog hnub tag kis xwb lawv txawm sib xa xov tuaj txog wb lawm ntag lauj. Lawv txawm sib hais tias, lawv hais tias raws li paub mas hais tias neb thiaj li mus pw rau ntawm pawg nqeeb ntawd xwb, lawv pom neb pw zaum puav zaum puav lawm. Es kuj tsis paub hais tias yog neb los tsis yog thiab, tab sis mas lawv pawg nqeeb kub hnyiab tag lawm ces hmo ntawd los lawv kuj pom hais tias wb mus ua si tod thiab, ces li cas los kom wb mus nrog lawv sib tham. Kuj tsis ua plaub ua ntug, tab sis pom yog wb los tsis yog, yog hais tias ib sij huam wb ho ua kub hnyiab lawm no los sib tham kom muaj qab muaj hau chaw txawb chaw rau xwb. Tsam no ces kuv hais kuv niag npawg los kuv niag npawg tsis kam mus li lawm lauj, ho nws niam thiab nws txiv los nws niam thiab nws txiv cia li hais rau kuv hais tias, kuv nrog kuv pheej mus yaum yaum nkawd tus tub, nkawd tus tub twb tsis kam mus, kuv pheej mus yaum tas zaj tas zog pheej mus ntxias li ub li no. Tsam no lawv pawg nqeeb kub hnyiab ces kom kuv cia li mus hais kuv xwb ntag, raug ntau raug tsawg los kom kuv mus them kuv xwb. Nws li nws cav tsis paub dab tsi ua kuv luag xwb ne, thaum tau noj es kuv noj, thaum tshaib ces nws tshaib xwb, es tsam no nqeeb kub hnyiab ces li hais tias kom nws pab nrog kuv them thiab mus nrog kuv hais li no mas lawv tsis kam lawv tus tub mus li ntag, kom kuv cia li mus kuv xwb. Hais li cas los tsis kam lawm ces tsam no nws niam thiab nws txiv cia li tuaj hais kiag rau kuv niam kuv txiv hais tias li cas los lawv tus tub ces lawv tsis pub mus li lawm na. Kuv nrog kuv mus yaum yaum lawv tus tub mas lawv tus tub thiaj li ua kuv luag xwb, tsam no nqeeb kub hnyiab lawm ces cav tsis yog hais tias nws txhob txwm hlawv. Kawg nws los mus pw tos kuv xwb, yog hais tias kuv tsis txhob nyob lig lig wb ob leeg los ces yeej tsis kub hnyiab. Twb kom kuv pheej tsis los mus ces nws los pw tos kuv no no ces thiaj li kub hnyiab lawm, kom kuv kav tsij mus hais kuv xwb. Ces tsis kam mus li lawm lauj, ces txog thaum kawg kuv txiv wb thiaj li tau mus thov. Ces pawg niag nqeeb ntawd no mas kuj yog kuv niag hluas nkauj lawv cov niag kwv tij pawg thiab os. Ces thaum kuv txiv wb mus hais ces kuv niag hluas nkauj txiv kuj tuaj rau ntawd thiab, tuaj lawv tog nrog peb sib tham. Ces nyob rau yav tag mas kuv niag hluas nkauj txiv mas tsis paub hais tias kuv txiv yog tus ntawd os, tsis paub hais tias kuv txiv haus yeeb. Ces lub sij hawm dhau los kuv mus tham kuv tus hluas nkauj li ob peb zaug ntawd los nws kuj tsis paub hais tias kuv mus tham nws tus ntxhais thiab. Ces zaum no lawv paub hais tias kuv txiv yog tus quav quav yeeb ntawd thiab kuv haj tseem yog tus ua lawv pawg nqeeb kub hnyiab thiab. Lawv los lawv kuj tsis nyiam nyuaj thiab, lawv hais tias twb yog lawv lub tsev ntuag ntuag lawm es lawv tab tom npaj pawg nqeeb ntawd. Xyoo no ces lawv yuav hloov lawv lub tsev tab sis mas wb ho muab ua kub hnyiab tag lawm, lawv kuj tsis pom qab yuav ua txoj twg. Yuav rov qab mus hlais nqeeb los tsam no lub caij kuj tis yuav caij mus ua liaj ua teb thiab ces ntshe hlais los tsis yeej lawm. Tej niag nqeeb los tuag tag lawm thiab ces seb wb xav li cas xwb, yog wb tsis xav li cas no ces txawm hais tias leej twg muaj los kav liam, wb mus nrhiav me ntsis me ntsis rau lawv, txawm hais tias tsis npaum li lawv pawg los tsuav kom txaus vov lawv lub tsev xwb ces kav liam. Lawv kuj nyiam zoo thiab sib noog sib noog ces nyob rau hauv lawv lub zos no kuj muaj ib yim. Yim ntawd ces nws kuj hlais tau ib pawg nqeeb thiab os, tab sis nws pawg no ces ho tsawg dua pawg niag uas peb ua kub hnyiab ntawd. Nkawd hais tias yog hais tias li cas los wb tsis tau no ces Tam sim no nkawd ob niam txiv los kuj xav tau ib tug npua coj los ua neeb kho tsev neeg thiab, ces yog wb tsis xav li cas ces wb npaj ib tug npua rau nkawd xwb tso. Nkawd mam li muab nkawd pawg nqeeb ntawd coj los mus rau yim pawg nqeeb uas wb ua kub hnyiab ntawd. Sib tham ces kuj yooj yim thiab, thov mus thov los lawm lawv kuj tsis ua nyuab thiab. Kuv txiv wb poob ib tug npua thaj tsam li 4 cheej mus rau 5 cheej ntawd. Thaum poob npua tag lawm ces kuv txaj txaj muag mus tham kuv tus hluas nkauj lawm lauj, tab sis kuv yeej nco nco nws kawg na. Kuv tseg tau ntshe thaj tsam li ntawm 10 hnub los 11 12 hnub ntawd, tsis muaj leej twg ua kuv luag mus li lawm thiab, ces kuv ntshai los ntshai tag npaum thiab, txaj muag los txaj muag ua luaj. Kuv cia li tsis mus tham kuv tus hluas nkauj lawm lauj, ces ntshe nws nco kuv thiab los ua cas nws txawm sau tau ib daim ntawv tuaj. Sau ntawv tuaj rau kuv ces txawm hais rau kuv hais tias ua cas tsis pom kuv mus lawm, puas yog hais tias kuv hloov siab, puas yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis pub kuv tham nws lawm los ua cas, nws nco nco kuv, nws tos tos kuv kawg, ua cas tsis pom kuv mus li. Nws ntsia ntsoov xub ke xwb, txhua txhua lub sij hawm thaum noj hmo tag nws mloog ntsoov seb puas hnov khob qhov rooj los ua cas tsis hnov khob qhov rooj. Lub sij hawm thaum mus pw ntawm chaw pw lawm mloog ntsoov seb puas nrov khuav ntawm phab ntsa los ua cas tsis hnov li thiab. Nco nco kuv lub suab kawg nkaus li, seb kuv puas noj qab nyob zoo los puas hais tias yog kuv muaj mob kuv thiaj tsis mus lawm. Hais rau kuv paub hais tias nws nco nco kuv es yog muaj sij hawm no ces kom kuv mus saib nws. Kuv nyeem nws daim ntawv tas nrho xwb niam yau, ua rau kuv lub zog mas loj tshaj qhov qub tuaj lawm thiab, tsam no tej me toj dab toj ntxas tsis quav ntsej li lawm ntag lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais rau kuv hais tias yog mus tham no los kom kuv mus kuv ib leeg xwb, txhob yaum yaum luag tej me nyuam mus. Nyob tsam yuav yog zoo tsis zoo lub niag caij ntawd los muaj muaj tub sab tua tua neeg, nyob tsam tsis ua li cas ces lawv muab liam rau yus thiab. Kuv tsis yaum lawv los kuv ho tsis tau luag, yaum lawv los tsis muaj leej twg nrog kuv mus thiab, nco kuv hluas nkauj dhau lawm. Txiav txim siab hlo ntag, tsam no txawm yog tias tsis muaj leej twg nrog kuv mus los kav liam li ntag, 3 moos kiag xwb ces kuv qhwv kiag ib pob mov, siv kiag ib rab riam. Thaum no nco hluas nkauj tuaj lawm mas rab riam xwb tsis kav xav tias yuav tua tau ib tug tsov luaj nkaus li ncaim nees. Tsis tas li ntawd los rab riam xwb mas xav ntsoov tias tej niag dab poj ntxoog yuav tsw lwj tsw ntxiag npaum li cas, tej neeg siab phem xuas phom li cas los yeej tua tau tag li ntag. Nco hluas nkauj mas sim neej no lawm thiaj li txawj tsis nco qab ntshai dab tsi tshaj plaws kiag. Yog peb ua txhua tsav txhua yam li thaum yus nco hluas nkauj yus peem nrees mus lawm xwb ntag mas lub ntiaj teb no mas thaj yeeb ntev lawm, tsis tas li ntawd los yus nplua nuj lawm thiab. Yeej tsis nco qab xav qhov phem li, qhov phem ces muab tsuj nthi ntawm taw, tsis nco qab xav txog, hla kiag mus rau pog tom ub tias kuv mus txog kiag. Kuv tus me hluas nkauj lub ntsej muag luag ntxhi, kav liam tom txij nkawd hais lus luag ntxhi nyob rau ntawm kuv ib sab. Txhais me tes txawm tias ntxhib ntxhib los kuv kov ces zoo nkaus li mos nyoos xwb, txawm yog tias kuv nyob ntawm phab ntsa los hnov lub me suab qab zib liaj ua pa sov so sov so sab hauv tuaj xwb ces twb zoo zoo kuv siab lawm. Qhov no ces yog qhov cuab zog tshaj plaws lawm. Kuv ntim kiag mov ces kuv cuab tib ntxo ntag, dab tsi los tsis nco qab ntshai li, mus txog tod twb tsis tau tsaus ntuj, kuv nkaum pob tim ntug zos. Ib ntsis tsaus ntuj kuv mam mus tham kuv tus hluas nkauj, kuv mus txog ntua xwb nws cia li ntaus kuv ob peb teg xwb pwg thiab de kiag kuv ib sab tas. Kuv tias ua cas koj muab kuv ntaus thiab koj muab kuv de na? Nws hais kuv hais tias koj sim xav seb koj puas xav hais tias kuv nco koj mas ua cas koj cia li mus ntsiag to tau xya yim cuaj kaum hnub no koj tsis tuaj li lawm na? Kuv tos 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 koj los tos tsis tau npaum li thiab, kuv xav hais tias ntshe koj tsis tuaj, koj puas paub hais tias mob kuv siab tshaj plaws. Kuv xav tias ntshe koj dag kuv xwb, chim kuv siab tshaj plaws, dhau qhov no ces kuv noj tshuaj tuag lawm xwb ntag hos. Tseem hais li no rau kuv thiab mas kuv haj yam zoo siab nyob rau hmo no. Yog hmo nws cev tes tuaj ntaus kuv thiab cev tes de kuv, lub sij hawm ntawd peb txoj kev nkauj kev nraug, lawv ntaus yus thiab lawv de yus mas yus zoo zoo siab tias lawv nyiam nyiam yus, lawv tawb yus lawm tiag tiag, mas ntaus tes nrov npawj xwb ntag, hauv siab ces dhia nrov poog. Kuv los mus tham lub sij hawm no mas nws txiv ho tsis nyob tsev lawm ces tshuav nws niam xwb, ces nws txiv mas tsis tau pom kuv thaum kuv tuaj mus tham nws tus ntxhais. Ces kuv twb rov qab tuaj mus tham zaum ob thiab, ces zaum ob nws txiv los ces kuv mus nrog nws niag ntxhais nyob nyob ntawm ntug cub ib pliag, niag txiv cuav zos los txog ntua, niag txiv pom dheev kuv xwb, niag txiv tias, Ub, me tub, koj tuaj sav? Kuv mas yeej ntshai ntshai nws txiv kawg li os, kuv teb tau niag tsuag plig tias, Yog, tab sis mas twb tsis kav yuav ntsia nws txiv li thiab. Nws txiv xauj kiag kuv ces nws txiv txawm tias, Ub, me tub, koj puas yog tus me tub uas hlawv nqeeb tid? Hais kiag li no thiab mas kuv haj yam txaj muag lawm lauj, kuv cia li teb tau niag tsuag plig hais tias, Yog kawg. Ces nws txiv txawm hais kiag rau kuv tias, Me tub na, hais txog kev nkauj kev nraug mas tsis txwv tsis txiav na, peb tej ntxhais no ces yug los mus rau saum qhua xwb ntag, puav leej tib hais tias muaj leej twg nyiam ntag. Hais kiag li no xwb mas kuv zoo siab. Tab sis nws hais txuas ntxiv kiag hais tias, Tab sis mas leej twg yuav tham kuv tus ntxhais no mas hais lo lus ncaj qha tias txawm yuav pluag txom nyem li cas mas kuv tsis tib, tab sis mas tsuav kom niam thiab txiv txhob quav yeeb xwb ntag. Yog niam thiab txiv quav yeeb lawm ces hais ncaj qha tias txawm nyiam kuv tus ntxhais npaum li twg los kuv yeej tsis pub rau li, muab nyiaj puas txij taub hau los kuv yeej tsis kam kuv tus ntxhais rau li lauj. Cov neeg quav yeeb yuav tau tej tub tej ntxhais mus na, lwm hnub ces tej me nyuam ces txom nyem khaub hlab tub sab tub nyiag. Niam txiv los hlub tsis tau tej me nyuam, thaum no ces rov qab tuaj mus khaub zig niam tais thiab yawm txiv xwb. Ua mus ua los tseem ua poj nrauj yawg nrauj thiab tsis tas li ntawd lwm hnub tus txiv uas tus vauv ntawd tseem haus yeeb tuaj lawm thiab coj tus me ntxhais coj mus quav yeeb txwg quav yeeb li ub li no lawm thiab tub nkeeg tshaib plab npaum tod npaum tid ces li cas los tej zaum ntshe hais ncaj qha rau koj ua tub hais tias hais txog kev nkauj kev nraug neb sib tham tau tau kawg tab sis mas kuv yuav tsis pub koj yuav na, kav tsij nyob ib pliag mam li mus tsev txhob nyuaj siab, kav tsij nrog kuv tus ntxhais tham. Hais kiag li no xwb ces ncaj qha hauv txaj lawm. Ub, thaum no mas kuv mas tshee tsis tshee li. Kuv txaj muag rau kuv tus hluas nkauj dhau lawm lauj, yeej tsis muaj cuab kav yuav tsa taub hau saib kuv tus hluas nkauj li. Kuv taub hau ces nyo nyem rau hauv qhov tshauv, nyo nyem rau qhov cub xwb. Kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias, Tsav, txhob xav dab tsi ntau mas, kuv txiv nws yeej hais lus loj loj li ntawd, tej zaum kuv txiv mus cuav zos lawm ntshe nws ho tau cawv me ntsis me ntsis xwb, txhob xav dab tsi ntau, tsuav ntawm koj thiab kuv wb tsis dag xwb os. Nws lam hais li no rau kuv cuab zog los kuv ces tshee li tshee lawm xwb. Wb nyob tsam no ces kuv yeej tsis muaj lus tham li lawm. Nyob tib pliag ntshis thaj tsam tej zaum ntshe li 30 nas this xwb lauj, ces nws niam txawm sib sawv tsees los. Nws niam sawv kiag los ces thaum no mas thaj tsam ntshe li ntawm 9 moos nce mus rau yuav luag 10 moos xwb. Raws li yav tag los kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb nyob no mas yuav tsum txog li ntawm 12 moos rau 1 moos ntawd. Mas nws niam mam hais na, tab sis hmo no ua cas nyuam qhuav li ntawd xwb ub, nws niam txawm sib tawm plaws los hais tias kom pw. Pw nyob tsam ib ntsis kaj ntug tag kis ces nws txiv yuav mus hauj lwm thiab sawv tsis tau ntxov los ua tshais kom pw. Nws niam cia li tawm plaws mus tso zis kiag lawm, tso zis kiag rov qab los xwb twb rov qab hais tias pw na has. Ua cas pheej yuav hais tsis mloog li, ib ntsis koj txiv npau taws ces koj txiv sawv los ces koj txiv cem cem koj lawm. Koj puas paub tias koj txiv khwv khwv, koj txiv tsis zoo pw li. Es kav tsij pw koj txiv thiaj zoo tsaug zog na, tag kis tsis hnov ces koj txiv cem koj. Nws niam hais hnyav tsawv lawm lauj, ces kuv los tsis pom qab ua txoj twg thiab ces kuv txawm hais tias kav tsij mus pw. Koj mus pw wb mam li mus tham tom qhov tsev xwb, lub siab tsis kaj li, xyov ua cas zaum no cia li txawv txawv lawm. Kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb tham tom qhov tsev ib hmos 4 moos kiag xwb ces nws niam tsa kiag nws lawm. Nws sawv mus rauv taws, tsam no ces kuv yuav nkag mus rau sab hauv los kuj ntshai nws txiv lawm thiab ces kuv nyob sab nraum zoov zov xwb. Kuv tus hluas nkauj lawm yeej nco kuv kawg, xav ntsib kuv kawg, nws tawm tuaj nqa taws nws hais rau kuv hais tias no no kom kuv mus hauv tsev. Los thaum no kuv ntshai lawm ces kuv txawm hais tias kuv nyob qhov no saib koj ua hauj lwm xwb, nyob qhov no kom ib ntsis kaj ntug es kuv mus tsev. Nws tias txhob ua li ntawd mas, twb kaj ntug lawm es los hauv tsev no los nte taws los kuv tias ub kav liam puas chawj. Nyob tsam ib ntsis koj txiv thiab koj niam nkawd ho yuav sawv ces koj txiv yuav mus hauj lwm es kav liam puas chawj, kuv nyob qhov no ib pliag kaj ntug ces kuv mus xwb txhob nyuaj siab na. Nws nqa taws kiag txog rau hauv tsev rau tsuag tsuag tawm muab kiag lub yias tso kiag rau hauv muab tsum mov cub kiag xwb nws tawm plaws rov qab tuaj nrog kuv nyob. Kuv nyob sab nraud ces kuv yeej nyob tib tug txias zias xwb, nws tawm tuaj txog kiag nws tuav kiag kuv tej caj npab tuav kiag kuv tej nraub qaum. Nws tias ua, txias tag npaum no tsis no koj los los hauv tsev nte taws mas yog. Yus tshee tshee kawg nkaus no li no tshee li tshee xwb tab sis mas ua tus tsis no li thiab ntag hais tias tsis ua cas tsis ua cas. Hlo li hlo xwb nws txawm muab nws txhais tes los mus tua kiag kuv sab pob ntseg los mus rau kuv sab plhu thiab plhws kiag rau ntawm kuv sab pob tsaig. Nws tias ua, koj pob ntseg txias tag thiab koj sab plhu txias zias li no xwb mus hauv tsev na has. Los xyov ua cas kuv yuav mus ruam ua luaj yeej tsis paub hais tias muab nws rub rhe rau ntawm yus lub xub ntiag nws thiab yus ob leeg nyob nraum zoov. Es ua cas yuav mus ntshai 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 tag npaum es thaum ntej ces kuv tshee no ho tsam no ces kuv cia li ho tshee nws lawm thiab lauj. Hluas nkauj yus muab nyiam dhau lawm ces tsis pom qab ua li cas li lawm, yuav ua txoj twg los ntshai yuav ua txoj twg los tshee li. Yeej tsis paub ua li cas rau nws li thiab nws sawv tuaj nrog kuv nyob rau ib pliag zoj thaj tsam ntshe li ntawm 15 nas this. Qhov cub ntshaus zog lawm ces nws nkag kiag rov qab rau hauv tsij tsuag tsuag tawm cig ntsaj thuav ces tawm plaws rov qab tuaj. Thaum nws mus rau hauv ces nws muab nws ob txhais tes coj mus txhiab sov sov ntawm lub qhov cub ces nws tawm kiag tuaj txog nraum no xwb nws muab nws ob txhais tes los mus npuab kiag kuv sab plhu. Nws ob txhais me tes sov so npuab kiag kuv sab plhu los kuv yeej tsis paub yuav mus khawm nws li cas li thiab kuv ces ntsaws tes qho rau hnab ris xwb. Nws los muab kuv ob sab plhu tuav tuav ib pliag sov zog thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this thiab qhov cub ntshaus zog. Nws rov qab nkag kiag mus hauv tsev tsij taws tsuag tsuag ces nws txawm nkag kiag mus tom txaj. Nws tawm plaws tod los ces nws txawm nqa tau ib txoj niag phuam ntev thaj tsam tej zaum ntshe li 1 mev ntawd. Nws nqa tawm tuaj txog kiag nraum zoov, nws txawm muab kiag txoj phuam ntawd coj los khaub zig kiag kuv caj dab thiab hais rau kuv hais tias Tsav, no no koj es muab txoj phuam no rau koj kauv thiaj tsis no no koj. Ua cas nws txoj me phuam yuav tsw nws tus me ntxhiab ua luaj, sim neej no nws muab txoj phuam rau kuv mas zoo kuv siab tag nrho. Tsis pom qab hais lo lus twg li, tsuas hais zoo siab li zoo siab xwb, tib pliag ntshis xwb ces nws niam thiab nws txiv sawv los lawm. Nws niam thiab nws txiv sawv los ces kuv paub tias, o, nyob tsam ib ntsis nws niam thiab nws txiv tuaj pom kuv thiab, thaum no mas kuv yeej tsis tau hais rau kuv niag hluas nkauj hais tias kuv los tsev li lawm. Kuv ntshai nws niam nws txiv heev lawm ces kuv xav tias kuv nyob nraum zoov tos ib ntsis nws tawm tuaj ntsib kuv los nws niam nws txiv pom ces ntshe nws niam nws txiv yuav cem wb. Tsis tag li ntawd los twb yuav kaj ntug thiab kuv yeej tsis mus hauv tsev lawm. Yuav kaj ntug thiab ces kuv twb yuav npaj los tsev ces puam chawj los mus tsev lauj no ces kuv cia li xuas kab los mus tsev lawm. Twb rov qab los mus tau li ob hmo tom qab ntawd thiab kuv mam rov qab mus tham nws dua. Kuv mus txog ces nws mam hais kuv tias ua cas kuv siab phem ua luaj. Kuv tias ua siab phem li cas? Nws hais kuv tias koj siab phem thiab tsis siab phem na. Kuv los hauv tsev kuv tseem npaj tias kuv fob tsuag tsuag ib qho mov, hnub ntawd kuv cub tau ib qho mov nplog. Es kuv yuav fob ib qho mov es kuv qhwv kiag ib qho mov rau koj qhwv los mus tsam ib ntsis koj tau noj taug kev. Kuv tseem xav tias ntshe koj nyob nraum zoov, kuv fob tsuag tsuag tau mov ces kuv qhwv kiag tau qhov mov es kuv tawm plaws tuaj mus nrhiav koj. Nrhiav txog qhov twg los tsis pom koj li, es ua cas koj yuav siab phem tag npaum yuav los tsev tsis qhia kuv li? Kuv tias hov yuav, kuv twb xav tias ntshe koj niam thiab koj txiv sawv los lawm ces koj niam thiab koj txiv nkawd nyaum nyaum thiab ces koj yeej tsis kam tawm tuaj ntsib kuv lawm. Tsis tag li ntawd los twb kaj ntug ces kuv thiaj los mus tsev lawm xwb. Nws hais kuv tias ua cas yuav mus ruam tag npaum, yuav mus ntshai tuag tag npaum. Nws yeej tseem paub hais tias kuv nyob nraum zoov, txawm li cas los nws yuav tsum nrhiav kev kom tau tuaj mus ntsib kuv xwb. Nws twb qhwv tau pob mov tuaj mus rau kuv lawm na. Es nws qhwv tau mov tuaj mus nrhiav kuv qab vaj tsib taug nrhiav txhua qhov txhia chaw los tsis pom kuv li lawm, nws cia li muab pob mov coj mus cia twb ywm xwb. Nws hais li no rau kuv thiab mas kuv haj yam muaj siab tas zaj tas zog ces hmo no nws cia li hais rau kuv hais tias, na, tag kis koj txhob mus tsev lawm na. Kuv tias, ua cas? Nws txawm hais rau kuv hais tias, kaj ntug tag kis ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd, nkawd yuav mus saib peb tus phauj thiab tus yawg laus. Phauj thiab yawg laus nkawd yuav ua ib thaj neeb kho no ces kuv niam thiab kuv txiv yuav mus saib phauj thiab yawg laus mas tej zaum mus li ob hmo peb hmo mas nkawd mam li los. Kuv tias ntuj, es kuv yuav ua cas nyob ib hnub tsaus ntuj, kuv yuav mus nyob qhov twg, twb tsis muaj chaw nyob ne. Nws hais rau kuv tias txhob nyuaj siab mas, kaj ntug tag kis thaj tsam li pom kev huv xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb cuab tib ntxo mus lawm. Ces li cas no los peb muaj ib thaj teb nyob rau pog tod na. Ces li cas los kaj ntug tag kis mas koj mus nyob pog tim ntug zos tid tos kuv os. Es sawv ntxov tseem ces kuv ua mov tsuag tsuag ntim kiag rau kuv niam nkawd, nkawd muab kiag ncauj ke mus lawm ces kuv mam li tuaj tid. Wb mam mus nyob tom peb thaj teb tod ib hnub tsaus ntuj ces kuv los tsev ces koj los nyob tim ntug zos tsaus ntuj koj mam lawv qab los xwb mog. Tham tau muaj siab tiag tiag lauj, sim neej no kuv hnov nws hais li no kiag xwb mas kuv lub siab mas dhia pig poog ceeb laj tos ntuj kaj tshaj plaws. Kuv yeej xav twb ywm hauv siab tias, sim neej no kaj ntug tag kis wb ob leeg mus nyob tom teb xwb, ces ntshe nws thiab kuv yuav ua pov tsis nrawm ua nyuj sib nraus rau ub rau no mas ntshe yuav ywj siab lauj. Tham hmo no ib hmos mas tsis nco nkees tsis nco tsaug zog kiag. Ntuj kaj kiag tag kis pom kev txoog xwb kuv tuaj qha nyob pog tim ncauj ke li nws hais lawm ntag lauj. Ib pliag kiag xwb ces nws ntim su tib si rau nws niam lawv mus tag nrho lawm ces nws npaj mov kho kwb kho muab cov niag nqaij sawb saum nthab hlais coj los ntim wb su tib si. Lawv muaj ib thaj teb nyob tsis deb ntawm lawv lub zos thiab ho mus ko taw tej zaum ntshe li 30 nas this ntawd xwb. Tab sis mas thaj teb ntawd mas lawv kuj ua nplej rau nrad thiab, lub niag txhab nplej los nyob nrad thiab, qhov cos los nyob nrad thiab, tsev teb los kuj xov ntom nti li. Nws tuaj txog kiag ces wb mus nyob nram teb nws yawg mus zaum hauv tsev rauv taws nte xwb mas yeej tsis paub hais tias yuav ua li cas rau nws hlo li. No no thiab ob leeg ces cev tes txhiab ntawm ntug cub ib ntsis sov ces ho mus zaum saum txaj. Zaum zaum sab ces tawm mus xyab duav ncaj ib ce ntsia hnub ntsia hli ntsia pem tim tej me npoo roob xwb. Xyab xyab duav txaus rov qab los mus rau hauv tsev, nyob nyob hauv tsev rov qab tawm nraum zoov ntsia ub ntsia no piav tej me teb kab tsib teb tsawb nram tej me qab teb luag teb me hauv paus tauj dub ces taw tes ib tsob dhau ib tsob li. Kuv twb xav kiag tias ab ua li no kiag ua li no kiag los ua cas saib nws tib tug me kab liaj tom txig nkawd luag ntxhi xwb. Xav zoj hais tias muab nws ua li ntawd kiag yuav yog zoo tsis zoo nyob tsam ib ntsis ces nws cia li tu siab rau yus thiab nws xav nws lwm yam lawm. Hais tias ib pliag tso ib pliag xav zoj hais tias npab kuv yog pib lo lus twg ua ntej ne, pib kiag lo lus no tag nrho ces kuv mos yos xwb ntag. Los hais kiag lo lus ntawd kuj tsis qab tsis tsuag thiab xyov tsis pom qab ua txoj twg tshee tshee, xav hais tias cia li mos kiag. Los xav tias mos kiag tsam nws chim, xav tias taij kiag los ua cas ho txaj muag tag npaum thiab. Hais tias ib pliag thiab ib pliag ces ub tsaus ntuj lawm lauj, wb los tsev. Los txog tom zos ces kuv nkaum tim hav fab, nws los ua mov tsuag tsuag rau nws cov yau noj tag nrho ces cov niag yau tsaug zog lawm. Kuv mam li nrog nws tham ces nws mam rau mov wb noj wb ob leeg xwb, noj mov tsuag tsuag tag nrho ces nws txawm hais kuv tias ab, Hmo no koj nrog kuv pw ua kuv luag na. Kuv tias, Ub, tsam ntsis lawv pom ne. Nws tias, Tsis pom na, tsis muaj leej twg pom li os. Kuv twb tsis tau luag thiab ces koj ua kuv luag pw nyob tsam ntsis muaj tub sab. Kuv txiv los muaj muaj cov niag maj tej thiab muaj muaj phom nyob hauv tsev no ces nyob tsam ntsis tub sab tuaj nyiag phom thiab nyiag maj tej ces koj ua kuv luag pw. Lub zaum ntawm ntug cub mas nws yeej tsis rauv tawm cig li ntag lauj, qhov cub mas tuag nti xwb. Kuv tias, Tsij tawm mas. Nws tias, Ua, tsis tsij na, tsij tawm rauv taws cia ces ib ntsis lawv pom wb nyob ua ke thiab tsis tag li ntawd los muaj hluas nraug dua mus dua los ces lawv pom wb tseem nyob ces lawv nkag los nrog wb nyob ces ceeb ceeb laj hais lawv mus tsis li ces kav liam puas chawj. Wb zaum ob tug me dub nciab qhov cub tuag nti ntawm ntug cub ntag, tsis kav muab tes coj mus txhiab txhiab qhov cub sib npuab pes daws tab sis tsis paub kov nws li cas li thiab. Wb zaum zaum lig lauj, ntshe thaj tsam li ntawm 11 moos rau 12 moos lawm thiab ces nws txawm hais tias pw yog. Kuv tias pw ntag, nws tias pw tiag. Ces nws txawm sawv tsees na, kuv tias, Ub, ntshe tsis khwv pob, koj mus pw no ces kuv mus sab nraud wb mam li tham ntawm qhov tsev xwb. Xyov ua cas yuav mus ruam ua luaj li thiab. Nws tias, Ub yog li koj xwb nws yuav tau luag na, nrog kuv pw hauv no tsis ua li cas. Hmo no kuv niam lawv twb tsis nyob lawm thiab, ua kuv luag pw. Kuv tias, Ab, nyob tsam ib ntsis koj cov yau hnov thiab neeg nruab zej nruab zog pom ne. Nws tias tsis pom li os. Wb txawm sawv tsees mus txog kiag tom tag ces nws txawm hais kuv tias, Pw ntawm txaj qhua no los pw hauv txaj? Kuv tias, Koj pw hauv txaj ko, kuv pw ntawm txaj qhua no xwb. Ob tug me nyuam no ces nkawd nkag mus nrog hauv nws niam nws txiv txaj pw lawm, pw rau hauv txaj lawm. Ces kuv txawm hais tias, Koj pw hauv koj txaj ko, kuv pw ntawm txaj qhua no xwb. Nws tias, Ub, koj puas tau luag mas? Kuv tias, Tau kawg mas. Ces nws txawm tias, Peb lub tsev no sis muaj muaj dab lawm. Kuv tias, Muaj dab li cas no? Ub, koj puas paub tias tej hmo na, xyov yog dab tsi li los phov lauj kaub tais diav mas nrov nkig nkhlab nkig nkhloob nkig nkhlab nkig nkhloob mas phov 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 ib tag hmo mas tsum lawm. Nws txawm hem li no rau kuv thiab ces kuv tias, Tsis ua li cas, li ko los koj pw hauv ko, kuv pw no xwb. Ces kuv cia li mus zaum ntawm txaj qhua, nws los nrog kuv zaum zaum ib pliag ces wb cia li pw ntawm txaj qhua lawm. Pw ib hmo ntawd no no thiab kuv tig rau ib sab, nws tias kom tig rau nws, kuv tig rau nws los kuv tshee tshee mas ua pa hlob ua pa yau xwb. Yeej tsis khuv yuav kov nws li cas li, ob txhais niag tes ces yiag ntxiag, nws ces npuab tib tib kuv, nws hais tias, Puas sov? Kuv tias, Sov kawg, tab sis mas yeej no kawg tab sis yus lam teb tias sov xwb. Nws muaj ib daim pam wb vov los yeej tsis paub yuav cev tes mus puag nws ua cas yuav mus tshee tag npaum sim neej no. Cov hluas nkauj dhau los yus twb tsis ntshai npaum li tus no thiab na. Tab sis mas los txog rau tus no mas ntshai heev lawm lauj. Kuv tseem xav tias ib pliag thiab ib pliag, ib pliag thiab ib pliag, ab ua kiag li no. Npaj ua kiag li ntawd los xav hais tias tsam ib ntsis nws chim thiab npaj ua kiag li tod, phov phov hom tod los txawm sis tias ab tsis khwv thiab. Yuav kaj ntug tso, phov phov mus phov phov los ces tos nco kaj ntug lawm thiab. Ub, nws twb sawv los rauv taws cig ntsaj thuav los mus ua tshais lawm. Thaum yuav kaj ntug ntawd ces yus tsaug tsaug zog ces yus tsaug zog lawm os. Ces nws sawv los ua tshais lawm thiab tsis tau dab tsi li thiab. Kaj ntug ces kuv txawm tias, Ub, kaj ntug lawm yuav ua cas? Nws hais kuv tias, Kaj ntug lawm ces koj rov qab mus nyob pog tim ntug zos tos kuv na. Kuv pub qaib pub npua thiab kuv ua mov rau ob tug yau noj tsuag tsuag tag ces kuv mam tuaj nrhiav koj. Kuv tias, Aw. Kuv rov qab ncaj qha mus nyob tim ntug kev tos lawm thiab. Nws tuaj txog wb rov qab mus nyob nram teb ua si ib yam li qub thiab, npaj mus npaj los npaj mus npaj los npaj tsis tau dab tsi li thiab, rov qab tav tau lub caij los tsev rau thiab. Hmo no ces los txog pem tsev no, ces muaj cov neeg uas mus rau tom uas kuv niag hluas nkauj ntawd niam thiab txiv uas yog mus ua neeb tom tus phauj thiab yawg laus. Lawv los tod los ces lawv txawm faj lus los rau kuv niag hluas nkauj hais tias, Es koj niam hais tias yuav mus pw li peb hmo no, tab sis mas tej zaum ntshe tag kis nkawd yuav los lawm os. Es hmo no twb ua neeb lawm ces tej zaum tag kis yuav los lawm, tsis tag li ntawd los tej zaum ntshe yuav ev ib ceg npua los thiab. Es kom koj mus tos koj niam nkawd no na. Ces ub, tag kis ces yog hnub nws niam thiab nws txiv los lawm lauj. Hmo no rov qab los mus pw hauv tsev, kuv yeej hais tias hmo no mus ua kom tau kiag, ua kom tau kiag. Rov qab los mus pw tim txaj qhua ib pliag xwb nws tias, Ab, pw no xyuam xyuam thaj li ces tsam ib ntsis lawv tuaj kab teeb pom ces wb mus pw hauv kuv txaj. Kuv nrog nws mus pw hauv nws txaj los yeej tsis paub ua li cas li thiab, npuab rawv ntawm nws ib sab ntag, nws muab tes taw coj los mus tawm kiag yus mas pob tais sov so xub ntiag kub lug xwb. Los tshee tshee, tsuas tias cev tes mus maj mam chwv nws lub mis xwb mas zoo siab, nws npuab ti ti yus, nws lub xub ntiag npuab yus lub hauv siab xwb mas zoo yus siab, tsis muaj cuab kav kov li cas li. Hais tias ib pliag thiab ib pliag ib pliag mam li ua li no kiag ua li no kiag, ub, twb yuav kaj ntug lawm lauj. Zaum no kaj ntug ces paub hais tias hnub no kuv yuav tsum rov qab mus tsev thiab nws niam thiab nws txiv yuav los lawm, li cas los tsis muaj sij hawm li lawm. Ces thaum kaj ntug ntawd kuv mam li ib nyuag dawj nws ib nyuag dawj nws, ua cas nws yuav zoo nyoos zoo nyoos xwb, ua tus me tsaug tsaug zog. Yus kov kiag nws xub ntiag los ua cas nws caj dab niam lem fiav rau sab tod qaj qaug nyo xwb, xuas txhais tes ib nyuag plhws kiag xwb ces rov qab plam plhuav ywj kiag yus lawm. Xuas tes pom kiag nrad tuaj swb zog tuaj mus ntuj, me sim neej no me hauv Nrov Yim mas kheej loo too xwb, yus tshee tshee, kuv xav tias thaum nws tsis hnov no ces kuv cia li tib teb rau tag nrho ces kuv sawv tsees khiav ntag. Ua cas yuav mus ntshai tshaj plaws li lauj, nws yeej hnov lawm tab sis mas nws ua tus tsis hnov. Kuv tshee tshee nce kim kaus laus kim kaus laus rau saum kuv niag hluas nkauj plab, nyuam qhuav zoo nkaus li qoos liv nplawm dej xwb na, nrov nplij ntab plaws sab tid xwb ces ob yuav tas nrho lawm thiab lauj. Zoo siab tshaj plaws kiag tab sis mas lub ntuj kaj tam sim ntawd lawm thiab, tsis muaj sij hawm ntxiv lawm thiab. Nws txawm hais rau kuv hais tias koj ua li no tag rau kuv mas kuv muaj me nyuam lawm na, li cas mas koj yuav kuv xwb na. Kuv yeej zoo siab tshaj plaws, kuv yeej hais tias li cas los kuv yuav nws xwb, tab sis mas xyov ua cas txoj hmoo tsis muaj thiab. Los rau kaj ntug hnub no ces li cas los kuv yuav tsum tau los mus tsev rau qhov hnub no nws niam thiab nws txiv los lawm. Kaj ntug ntxov ntxov ces nws qhwv tau ib pob mov rau kuv. Kuv los mus tsev, txog tom tsev kuv mam li muab nws pob mov noj, nco nws tshaj plaws kiag. Kuv xav txhua tsav txhua yam tias ua cas twb pw tau ob hmo ntawd, twb mus nyob rau nram teb ob hnub, ua cas kuv yuav mus ruam tag npaum sim neej no kuv me hluas nkauj. Koj ncaim kuv mus lawm ces ntshe koj yuav tsis nco kuv qhov zoo, koj yuav tsis nco kuv txiaj ntsig, tiam sis mas koj nco kuv qhov phem, nco qhov kuv ua tsis tau txiv. Sim neej no kuv muab xav los txog rau hnub no mas khib kuv tshaj plaws kiag, xav rho qws rau taub hau tib teb kom taub hau nyo ntshis tias sim neej no ua cas kuv yuav mus ruam ua luaj. Tib tug me zoo zoo nkauj cia li dim kiag ntawm yus xub ntiag lawm, tus me twj kum cia li dhia hla plaws ntawm yus xub ntiag. Mob siab tiag tiag, tau kiag ib qho me me li ntawd xwb ces kuv yeej zoo zoo siab tias li cas los tam sim no kuv twb tau li no lawm. Ces kuv txeeb sij hawm mus kom tau thiab los kiag tau ob hmos xwb kuv rov qab mus kiag, nws niam thiab nws txiv kav kav nws lawm lauj. Mus zaum kiag ntawm ntug cub tib pliag ntshe thaj tsam li ib xuab moos xwb ces nws niam sawv tsees los hais tias kom pw lawm. Nws niam thiab nws txiv mas yuav kom ntxub ntxub kuv pes tsawg mas kuj tsis ntxub thiab, yuav kom cem cem kuv kuj tsis cem thiab. Tab sis txwv tsis pub wb sib tham li lawm xwb ces wb tham qhov tsev. Yus los yus ruam ruam thiab tau ib npag lawm ces txawm xav tias yuav ua twb zoo ua twb zoo mam rov qab pw ua dua thiab, tsis hais tias kom tuaj ntawm tej me qhov rooj deev ntawm tej ntawd los ruam ruam tsis paub li thiab. Nws twb sawv tuaj nqa taws yus sawv rau ntawm ib sab ntawd mas nws hais tias los tsev mas no no koj, kuv tias nyob qhov no xwb. Nws mus rauv taws tag hauv cub mov nws mam rov qab tuaj nrog yus nyob sab nraud los tsis paub ua li cas li, nws niam thiab nws txiv nyob hauv ces xav tias ua kiag ua kiag los zoo nkaus li nws niam thiab nws txiv mas pheej yuav pom yuav pom. Thaum rauv taws hauv ces cig ntsaj thuav rau sab nraud lawm thiab lauj, ces cov niag qhov tsev los liab pes vog thiab. Neeg rau yim pem los sawv, neeg nyob rau yim nrad los sawv daws sawv zom zaws lawm thiab ces tsis paub ua li cas li thiab. Kuv rov qab mus tham nws ntshe tau li ob zaug los peb zaug tom qab thiab yeej tsis muaj sij hawm rau kuv li lawm. Nyob rau zaum kawg ntawd ces nws txawm hais kuv hais tias kuv los mus tsev pes tsawg hnub kuv mam rov qab tuaj. Kuv tias kuj tsis paub thiab tab sis mas tej zaum nyob tsis ntev xwb, tav tau lub caij no mas sawv daws twb luaj luaj teb lawm os. Kuv tias kuj tsis paub thiab, kuv los mus nrog kuv niam nkawd luaj teb ob peb hnub es seb li cas. Yog tias teb tag ntxov no ces kuj ntxov thiab, yog teb tag lig no ces tej zaum ntshe kuv luaj teb hnub puas kuv mam rov qab mus tham nws. Ces nws txawm hais kuv hais tias hnub xiab yim koj rov qab tuaj na. Kuv tias ua cas xiab yim no mas tshuav li ob hnub tom ntej xwb. Kuv hais tias ua cas xiab yim ho rov qab tuaj mas? Nws hais tias hnub xiab yim ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav muab ib tug nyuj coj los hu kuv txiv plig. Es li cas los koj tuaj kom tau hnub ntawd xwb mas na. Kuv tias ub, txaj muag pob. Nws tias txaj muag dab tsi na, twb muaj kuv lawm, kuv yeej tsis pub kom leej twg hais tau li cas rau koj thiab. Yeej tsis pub kom koj txaj muag li na. Zoo kuv siab kuv los txog kiag hnub xiab xya xwb ntag. Hmo xiab xya xwb ces kuv twb rov qab mus dua lawm thiab, kaj ntug hnub xiab yim ntxov ntxov ces lawv twb tua nyuj na. Kuv nrog nws ua hauj lwm fab pes fo, nws niam thiab nws txiv yeej tsis cem, yeej hais lus luag ntxhi rau wb ob leeg tib si. Tsuas yog txwv tsis pub wb sib yuav xwb, los txog kiag rau lub sij hawm thaum lawv nce kiag tsum ces kuv tus hluas nkauj kuj rub kiag kuv rau saum rooj thiab ntag. Nws yeej paub hais tias kuv txaj muag ces qhov twg los nws yeej rub kuv ua ntej, mus zaum noj mov los nws yeej rub kuv, nws ci tau nqaij xwb los nws los hlais ib ntshis rau kuv noj, ua tau ib yam dab tsi xwb los nqa ib qho rau kuv noj. Kuv yeej txaj muag kawg thiab, tab sis mas nws ua zoo txhua tsav txhua yam. Nws yeej tsis quav ntsej leej twg li lawm, txawm hais tias nom qav tswv qav tub rog leej twg yuav tuaj los nws tsis quav ntsej li, txoj kev hlub nws yeej ua txaus nkaus rau kuv. Ces nyob rau hnub no kuv tus hluas nkauj nws txiv los kuj muaj ib co tub rog thiab, ces cov tub rog los kuj los li xya yim leej. Nrog rau nws cov phooj ywg uas ua huam nab ntawd los kuj los li peb plaub leeg thiab, nyob rau saum rooj saum ces ib nrab tub rog ib nrab pej xeem. Ces lub sij hawm no mas peb cov txiv neej sawv daws tseem zaum rau saud xwb os, lawv cov me nyuam ntxhais los kuj tsis tau los zaum thiab. Txog kiag thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj nws txiv txawm rub tsuag tsuag cov me hluas nkauj ib nrab ntawd los mus nrog cov tub rog zaum ntag lauj. No los kuv niag hluas nkauj txiv tias, kav tsij zaum me ntxhais, kav tsij zaum me ntxhais, tej no koj niam lawv mam saib, koj niam hlob niam ntxawm lawv mam li saib, kav tsij mus nrog cov no lawv zaum tham pem hauv dej hauv cawv thiaj thiaj li qab. Mob kuv siab kawg nkaus na, lub sij hawm no kuv me hluas nkauj, kuv paub hais tias kuv me hluas nkauj los yeej mob mob siab kawg thiab yeej tsis xav zaum li. Nws zaum kiag nyob rau sab pem, kuv nyob rau sab nrad, kuv ntsia mas nws lub me ntsiab muag mas ntsia kuv tas li xwb, tiam sis mas kuv yeej ntsia nws tas zaj tas zog thiab. Mob siab heev lawm lauj, zaum kiag ntawm ib sab ntawd mas tus me tub rog ntawd mas hais lus luag ntxhi rau kuv tus hluas nkauj. Hais tej thaum kuv tus hluas nkauj ces nyo nyem xwb, xyov nws teb los tsis teb, tej thaum ces feem dav rau sab tod. Los kuv niag hluas nkauj txiv thiab nws niam mas ib sij hais tias kav tsij nrog tus me tub no tham mas, ua cas pheej yuav mus muab hlob tag npaum koj, taub hau mas pheej khoov ntshis khoov ntshis rau ob ceg, taub hau nyo nyem nyo nyem xwb. Tab sis mas nws yuav hais lus rau tus tub rog ntawd los yeej ntsia kuv ib muag, thaum no kuv lub siab ces yuav kub hnyiab sab nrad li thiab. Kuv saib nws ces ib sij tav muag ntsia kuv ib lwm ho zaum kiag tib pliag sawv tsees ncaj qha los kiag ntawm kuv nraub qaum ua txuj mus saib zaub saib mov. Mas cev tes de kiag kuv tej npaws nraub qaum, tej npaws xub pwg, nws nqa kiag zaub coj los txhab kiag ntawm kuv xub ntiag mas sib sib zog nias kuv, de kiag kuv xub qwb. Kuv yeej paub hais tias nws yeej siab tsis kheev kiag, kuv yeej paub hais tias nws xav hais rau kuv tias thov txim. Tab sis tsis pom qab ua li cas lawm, kuv tus hluas nkauj sawv tsees los mus txhab zaub txhab mov xwb, mas kuv niag hluas nkauj txiv tias, me ntxhais, kav tsij zaum twj ywm mas, koj pheej sawv mus sawv los dab tsi na? Hluas nkauj tias, txiv, kuv txhab zaub xwb. Saib qhov twg zaub tag kav tsij hais koj niam lawv mam txhab xwb, kav tsij nrog cov tub rog ko lawv haus cawv thiaj qab me, ua cas pheej yuav sawv mus sawv los muaj fais tas npaum li. Lawv haus cawv kiag los txog ntua mas lawv mas nim ua txuj hais koj muaj koj tus kuv muaj kuv tus mas cov haus cawv los mus sib qhaib tes thiab mas ntuj. Nws tsis kam qhaib los nws txiv mas tias, me ntxhais, kav tsij nrog tus me tub ko qhaib tes, nyias haus nyias khob xwb na, haus li ko thiaj lom zem me. Ua cas ib tug ntxhais dab tsi niam txiv ua nom rhuav, me ntxhais yuav tsum yuav niam thiab txiv ntsej muag thiab tsis txhob ua niam txiv poob ntsej muag lauj. Cov niag nom thaum ub mas lawv muaj ntxhais mas lawv khav khav theeb kawg na, tsuas yog yus muaj ib tug ntxhais xwb ces yus muaj siab ces coj mus thab rau tus ub thab rau tus no mas thab tus pem thab tus tod, qhov loj tshaj plaws lub ntsej muag ces yog tus me ntxhais coj mus tos qhua mas qhov no lawv tau ntsej muag tshaj plaws. Kuv tus hluas nkauj tsis xav qhaib los tsam no ces nws txiv yuam ntiag xwb, mob kuv siab dhau lawm. Yeej saib tsis taus nkawd haus cawv li, thaum nws haus cawv li no los nws yeej tav muag daws ntsia kuv xwb ces haus mus haus los ntag lauj. Ib chim zoj xwb ces kuv qaug cawv lawm lauj. Thaum no kuv paub tias kuv qaug cawv lawm. Haus ntxiv thiab ib ntsis kuv yuav qaug tshaj qhov no tsis muaj chaw pw thiab yus tuaj ua qhua li no xwb. Ib ntsis tsis muaj leej twg saib yus, yuav mus pw rau tej neeg qab txhab tej neeg ub tej no ntshe txaj muag no ces kuv sawv mus ntaus nram qab tsib taug lawm, kuv nyuam qhuav mus txog ntua nraud xwb ua cas kuv tus hluas nkauj twb tuaj txog kiag ntawm kuv nraub qaum lawm. Nws txawm hais rau kuv hais tias, Tsav, puas yog koj qaug cawv lawm? Kuv tias, Yog, kuv qaug cawv lawm. Nws txawm tuam phov ntws rov qab rau hauv tsev ces nqa kiag tau ib tshob dej tuaj cev kiag rau kuv. Nws nyuam qhuav hais rau kuv tias, Tsav, thov txim na, twb yog kuv ua kom kuv txiv zoo siab xwb tab sis li cas los thov txim na. Nyuam qhuav hais li no xwb ces nws txiv txawm sis rov qab tshwm npli ntawd lawm ntag lauj. Nws txiv txawm sis, Me ntxhais, koj pheej mus dab tsi na? Kav tsij los nrog cov tub pem no zaum lawv haus cawv tsis qab li lawm na, koj ua ntsuas mus ub mus no, kav tsij los hauv tsev no, los hauv tsev no, me tub los hauv tsev no, los hauv tsev no. Cia li muab wb rub kiag rov qab rau hauv tsev lawm thiab lub siab tsis fwm li. Hnub no ces haus cawv ib hnub. Kuv yeej qaug kawg tab sis li cas los kuv teeb kuv tus kheej hais tias li cas los puam chawj, kuv yuav saib ntsoov kuv tus hluas nkauj seb nyob tsam ib ntsis lawv cia muab coj kiag lawm mas xyov yuav ua cas lauj. No mas niag tub rog ntawm ib sab ntawd qaug cawv mas nws txiv yeej yuam kom nws mus nqa dej los rau haus, nqa dej los rau ntuav. Nws tawm plaws mus rau nraum zoov mus ntuav lawm xwb mas yeej xaj zias kuv tus hluas nkauj kam nqa dej lawv qab, nyob tsam ib ntsis mas nws ntuav rau nraud ntog rau nraud lawm kom cia li mus saib tus tub ntawd. Phov mus phov los thaum ntej mas kuv yeej tias ua tus tsis qaug ua tus tsis qaug taab cai tshaj plaws lawm, xyov thaum twg kuv txawm sis qaug kuv lawm. Ces kuv tus hluas nkauj twb muab kuv coj mus pw rau tim lub txaj qhua lawm. Kuv hnov los ua cas ntshe thaj tsam li ntawm 11 moos 12 moos ib tag hmo lawm. Thaum no mas no tsawv lawm, nyob rau ntawm kuv ib sab ces kuj muaj cov neeg qaug cawv los pw nrog kuv ib sab ntawd lawm thiab. Kuv hnov los ua cas muaj ib lub niag tsum mab cig lub liv, lawv txawm muab tsaws coj mus rau tom ntug cub lawm. Ces kuv tus hluas nkauj thiab nrog rau tus tub rog thab ham ntawd thiab, nws niam thiab nws txiv thiab tseem nrog rau ob peb niag tub rog lawv tseem haus cawv tom ntug cub tod. Ces ua cas kuv tus hluas nkauj quaj quaj tas zog, ho niam tais thiab yawm txiv uas yog nws niam thiab nws txiv pheej hais tias, Koj pheej yuav ua dab tsi li ko na? Yuav tus tub no na, tus tub no yog tus mloog lus na. Yog kuv tus thab ham, kuv tus tub rog kiag yog kuv tus lub noob na, kuv thiaj li paub nws siab nws ntsws na me ntxhais. Kuv hais li cas ces koj ua li ntawd xwb, koj yuav nws kuv pom zoo na. Thaum no mas kuv niag hluas nkauj quaj quaj, nws qaug cawv thiab, yawm txiv los yawm txiv qaug cawv thiab. Ces yawm txiv mas hais lus niag vau koj vau kuv thiab. Ho niag hluas nraug ntawd los ib sij mas pheej los mus dai lias kuv niag hluas nkauj duav, ib sij los mus pheeb lias nws xwb pwg. Kuv saib saib ab, cas kuv lub siab tsis kaj kiag. No lawv hais li no ntshe lawv yuav yuav lawm tiag tiag. Thaum no mas yeej mob kuv siab heev lawm. Ces kuv yuav sawv los kuj tsis khwm, yuav pw mus ntxiv los ua cas tsis zoo nkauj li thiab, tig sab twg los tsis yog li lawm. Thaum no mas kuv yeej tsis tsaug zog li lawm na, lawv sib nthe sib nthe ib pliag thaj tsam ntshe li ntawm 12 moos rau 1 moos lawm. Ces niag tub rog ntawd qaug qaug cawv lawm lauj, ces nws niam thiab nws txiv txawm hais tias kom khob ib qho chaw ntawm hauv plag tso tus tub ntawd los pw rau ntawd es kom kuv tus hluas nkauj los saib nws thiab, nyob tsam ib ntsis nws ntuav los ub los no thiab lam muaj aub los mus yaim nws qhov ncauj. Ces cia li los mus khob ib lub chaw rau ntawm tag ces txawm coj niag tub rog ntawd los pw. Ho ib txhia niag no ces lawv tawm mus pw nruab zos, ho yawm txiv thiab niam tais nkawd ces nkag rau hauv txaj lawm. Yawm txiv ces ntuav ib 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 ib, ho lub niag teeb ces cig luj li luj li, hauv txaj mas yws dawv dov. Thaum no qaug cawv vwm cawv ces nws hais nws lus mas tuam pig pig poog poog hauv txaj li. Thaum nws niam thiab nws txiv nkag kiag hauv txaj lawm ces kuv tus hluas nkauj txawm sawv tsees hauv niag thaj hav hauv los rau saum txaj qhua. Kuv mas kuv pw ntawm rooj txag, ho ib co no ces pw rau sab tid tag lawm. Ces lawv muab pam rub tag lawm lauj, no no tas zog thiab, kuv ces kuv cawm nkoos xwb. Kuv ua txuj ua tus tsis hnov dab tsi hlo li, nyob tsam ib ntsis nws xiam thaj thiab kuv pw twb ywm ua tus tsaug zog lawm. Nws sawv kiag los txog ntawd ces ua cas kuv tsis muaj pam vov lawm ces nws txawm cev kiag tes mus rub kiag cov pam. Tab sis mas lawv cov tod muab pam tais tag lawm ces nws rub tsis tau, nws txawm nkag nplho hauv txaj. Nws mus kiag hauv ces nws txawm nqa kiag nws daim pam coj los rau kuv vov, los txog ntua ces nws txawm muab nws daim pam kho kiag rau kuv vov. Mob kuv siab dhau lawm, ib hnub no kuv yeej tsis tau nrog nws tham ib lo lus li thiab, kuv lub siab ces tshuav kub hnyiab xwb. Kuv txawm hais tias, Yeeb, koj muab pam rau kuv vov, tsam ib ntsis koj tsis laiv pam vov lawm ne, kav liam koj vov koj, kuv mam li nrog lawv rub no xwb os. Nws hais kuv tias, Ua, kuv xav tias koj tsaug zog lawm no koj tsis tau tsaug zog los? Kuv tias, Kuv tsaug zog thiab, tab sis kuv hnov los nej tseem tham tham pem ces kuv cia li tsis tsaug zog lawm a. Nws los zaum ntawm kuv taw txaj, nws los mus tuav kuv hauv caug, los mus plhws kuv txhais tes. Nws quaj quaj tas zog, nws hais tias, Thov txim na, tej zaum ntshe koj tu siab rau kuv hnub no lawm. Kuv yeej paub hais tias txhua tsav txhua yam kuv muab ua dhau lawm, kuv yeej tsis xav ua kiag, tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom kuv ua. Es li cas los thov txim thiab koj txhob tu siab rau kuv na. Thaum no mas ntshe niam tais thiab yawm txiv nkawd pw hauv txaj mas nkawd xav tias tej zaum kuv tus hluas nkauj ntawd hais rau niag thab ham uas pw hauv no. Kuv tias tsis xav li cas, kuv yeej nkag siab. Tab sis tsam no kuv cia li pw qhov no lawm es yuav ua cas, txaj muag dhau lawm os. Nws tias txhob xav li cas mas, kav tsij pw, kaj ntug tag kis muaj dab tsi wb mam tham. Wb tham tham ib pliag los ntshe thaj tsam li ntawm 30 nas this lawm. Ces niag thab ham hauv mas nws yeej hnov thiab, yeej hnov tias nws los nrog kuv tham lawm. Niag thab ham hauv mas ntsuj ib ib eb eb tuam pig pig poog poog ua txuj nti hnoov qeev qig qig qag qag li ub li no thiab lauj. Ces nws cia li tuav pheem liam yuav uas cheej tuag hauv thiab lauj. Nws cia li hais rau kuv niag hluas nkauj hais tias kom muab dej rau nws haus thiab nws yuav ntuav li. Ces kuv niag hluas nkauj mus muab dej los rau nws haus ces nws cia li tuav pheem liam sawv los ua ib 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 ces niag niam tais cia li sawv los saib nws thiab. Ces nws txawm hais rau kuv niag hluas nkauj hais tias, Koj txhob mus nrog lawv tham tham es los saib kuv thiab mas, kuv yuav ntuav li os, sab sab kuv li os. Ces niam tais hais tias, Ua, es tham lus li loo li loo no tsis yog nrog koj tham los? Niag thab ham ntawd cia li tias nws tsis yog nrog kuv tham, nws pheej nrog lawv tham, kuv qaug qaug cawv kuv kom nws muab dej kuv haus na. Niag niam tais cia li tias, Niag maum kais, koj pheej nrog lawv tham na, kuv xav tias ntshe koj hais lus li loo li loo li loo na, koj saib tus me tub no ua cas koj tsis saib nws, koj tseem tseb nws ntuav tag li no thiab na. Thaum no mas kuv haj yam txaj muag, yuav nti los tsis zoo nti, yuav sawv los tsis zoo sawv. Niag thab ham ntawd cia li rov qab sawv los phov lauj, ces niam tais cia li rov qab los nkoov niag thab ham ntawd ces kom kuv tus hluas nkauj mus saib tas zaj tas zog thiab. Thaum no mas nws txhob txwm ua lawm, nws paub hais tias kuv tus hluas nkauj los tham kuv lawm ces nws txhob txwm ua kom kuv niag hluas nkauj txhob tau los ntawm kuv thiab kom niam tais lawv muab kuv niag hluas nkauj txwv mus rau ntawm nws ntag. Phov mus phov los ces qaib qua lawm lauj, qaib qua ces niam tais cia li hais tias twb yuav kaj ntug ces rov qab los mus rauv taws ua tshais noj thiab. Ces thaum ua tshais noj niag thab ham mam li pw tsaug zog ces niam tais mam li nkag rau hauv txaj lawm. Kaj ntug lawm ces li cas los kuv yuav los mus tsev, kuv mam sawv los ces kuv hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv mus tsev lawm na. Kuv tawm txog kiag nraum zoov ces nws tuam phov ntws tuaj mus. Kuv tawm txog kiag nraum zoov ces nws tuam phov ntws tuaj mus tuav kiag kuv txhais tes thiab hais rau kuv hais tias kuv mus kuv puas tuaj lawm. Kuv tias kuv tuaj hos, tab sis mas kaj ntug lawm ces kuv mus tso tag kis kuv mam rov qab tuaj. Nws hais rau kuv tias tag kis mas koj rov qab tuaj na, kuv nco koj. Kuv tias aw, ua ntawd mas. Kuv los mas mob kuv siab heev lawm lauj, lub siab ces puas tsoj puas tsu xwb. Kuv niam xav zoj hais tias sim neej no ua cas kuv niam yog neeg txom nyem, es niam thiab txiv niam saib kuv mus hla hlo rau lwm leej lwm tus lawm cas kuv tsis ua laj ua kam. Yog kuv ua laj ua kam ces ntshe kuv tus hluas nkauj ntawd twb tau zaum ntawm kuv ib sab, tus uas niam thiab txiv kom saib tus qaug cawv ces twb yog kuv. Kuv los lawm mas kuv lub siab tsis fwm xav zoj tias tshuav niag thab ham ntawd tseem nyob rau tom kuv tus hluas nkauj thiab. Ib ntsis saum no ces ntshe yawm txiv yeej kom cia li yuam yuav li lawm ntag. Lub siab tsis qab, lub plawv tsis tswm, los kiag tsev lawm, ntuj kaj kiag tag kis hnub tom qab ntawd xwb, hnub qaij nroos xwb ces kuv twb tig loo rov qab mus lawm. Hnub ntawd kuv mus txog ntua xwb ces twb yog hnub uas lawv tuaj nqis tsev hais kiag kuv tus hluas nkauj lawm, txhua tsav txhua yam ces niam tais thiab yawm txiv ces pom zoo tag. Kuv tus hluas nkauj ces quaj li quaj xwb los lawv yeej tsis pub nws txav ze rau kuv, kuv tsis laib nrog nws tham ib lo lus li lawm. Lawv paub hais tias kuv mus lawm thiab kuv tus hluas nkauj tej zaum nws peem nrees xav ntsib kuv, los tsam no ces niam tais thiab yawm txiv ces tsoo nrov nkuav tias koj tsis tseem tawm qhov twg na. Wb txoj kev hlub cia li los xaus rau hmo no yam tu siab nrho, txoj kev hlub ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag mus tos nyob rau hmo no. Lub sij hawm thaum lawv hais kuv tus hluas nkauj es kuv tus hluas nkauj los rau tom txaj quaj ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv los niam tais zaum rawv ntawm ib sab hais tias koj ua ntsuas dwb ntsuas tawv ncauj heev. Wb ua niam ua txiv kom koj yuav ces koj cia li yuav xwb, koj pheej yuav mus ntseeg koj niag hluas nraug hlawv nqeeb ntawd ua dab tsi? Koj puas paub tias nws txiv txom txom nyem ho haus yeeb lawv twb tsis muaj ib tug qaib tsis muaj ib tug npua li na. Ua nqeeb kub hnyiab li no twb tsis muaj dab tsi them tag nrho mas tseem muab npua tuaj them mas tseem mus luab nuj luab nqi xwb na. Es koj tsis xav hais tias koj mus yuav nws tsam ib ntsis koj khaub hlab pob tw tawm no zaub tawm no nroj no los cas? Yuav tej tug tub no yog tub rog na, tom ntej no ces tau ua nai lawm na, es koj pheej tseem tsis yuav, koj tseem mloog tus tod hais thiab. Koj cia li ua li kuv hais xwb na, tsis hais dab tsi ntau li na. Kuv nyob rau sab nraud nws nyob rau sab hauv, mob kuv siab tshaj plaws, kuv xav cev tes kiag tias kuv me hluas nkauj tawm tuaj tam sim no wb mus tsev. Los ua cas cev tsis tau tes rau sab hauv li thiab, lub sij hawm lawv muab coj mus noog kiag tom tag, kuv txav kiag rau pem qaum tsev. Lawv noog nws li cas los nws hais tias kuv tsis yuav, tab sis mas niam thiab txiv hais tias nws hais li ntawd tab sis mas wb ua niam ua txiv wb hais li cas ces ua li ntawd xwb. Lawv pe pig poog tam sim ntawd lawm thiab, kuv ces nyob rau pem qaum tsev ces plawv yuav nres plawv yuav nres tiag tiag, qhov ncauj ces npuav tib niag los ntshav. Mob siab heev lawm lauj, kuv nyob rau sab nraud ces xauj ntawm cov me qhov tsev tuaj mus rau sab hauv, qhov muag ces plag nplav xwb. Kuv me hluas nkauj, koj tsis paub ua sim neej no, hnub no kuv hnov lawv hais tias lawv yuav yuav koj lawm tiag tiag, koj niam koj txiv muab koj rau lawv lawm tiag tiag. Kuv xav zoj hais tias ua cas hnub ib hmo ntawd kuv tsis coj kiag koj, kuv muaj lub sij hawm rov qab coj los xav hais tias ua cas hnub ntawd kuv tsis nrog koj pw kom zoo siab. Kuv xav zoj hais tias kheev lam koj tawm kiag tuaj nraum zoov, kuv los mus tuav kiag koj tes wb sib pus khiav los ua cas koj niam mas tuav rawv koj tes xwb, koj tawm tsis tau qhov twg li lawm. Kuv tsis paub hais tias lub sij hawm no koj puas paub hais tias kuv nyob rau sab nraud, kuv paub hais tias lawv yeej qhia rau koj lawm hais tias kuv tuaj. Tab sis mas koj puas paub, kuv ces thuv rau ub rau no xwb, koj ncaj qha mus rau tom txaj ces kuv lug zog nyob rau sab nraud. Thaum koj sawv tsees rov qab mus rau tom tag ces kuv lug zog rov qab rau pem kwj tse thiab mloog ntsoov seb koj yuav teb li cas. Thaum koj teb rau lawv ces koj hais tias tsis yuav ces zoo zoo kuv siab tas zaj tas zog, tab sis koj niam thiab koj txiv yuam ntiag tias li cas los yuav ces kuv siab ntsws ces kub hnyiab tag. Mob siab tiag tiag na, hmo no kuv zov zov koj mus txog ib tag hmo, paub hais tias tsis muaj dab tsi yuav pab tau kuv lawm. Los txog rau lub sij hawm ntawd ces lawv teem tshoob teem kos lawm xwb, koj tus txiv ces nkag nav los rau hauv koj txaj los mus nrog koj zaum kiag ntawm ib sab los mus ntxias koj lawm. Koj quaj ntsuj ntshiv, lub sij hawm ntawd koj tus txiv zaum rawv ntawm koj ib sab, li cas los koj hais tias tsis yuav, nws tuav koj los koj chua ntiav, los koj niam cem cem koj kawg. Lub sij hawm ntawd kuv nyob rau sab nraud na, koj puas paub uas kuv mob siab tshaj plaws. Kheev lam zoo nkaus tej movie niaj hnub nim no, ntshe kuv tsoo kiag kom nej lub tsev tawg tag nrho, kuv qaim hlo koj rau ntawm kuv npab wb sib tw ya. Los ua txoj twg niam tsis tau dab tsi hlo li, ntuj tsis tau kaj kuv twb maub los mus tsev lawm, sim neej no mob siab tshaj plaws. Dhau ib hnub lawm ib hnub, ib hmos lawm ib hmos, nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuj tseem hnov tias koj noj qab nyob zoo thiab neb twb muaj ib tug me nyuam lawm. Thaum hnov kiag tias neb muaj ib tug me nyuam lawm mas haj yam mob kuv siab tshaj plaws, hnov ces lij lias hauv kuv tej me plab me plawv tuaj xwb. Tab sis dhau kiag qhov ntawd ces sawv daws khiav ua sab ua sua, ib txhia khiav mus caub fab, ib txhia khiav mus rau nram tiaj. Dhau ntawd los mus ces peb nyias tawg ua sab ua sua los mus tau ob peb ntus tom qab peb khiav tuaj mus rau Thaib teb. Yeej paub ntsoov hais tias koj muaj txiv lawm, lawv yeej tseem xav xav pom koj tas zaj tas zog, lub siab ces quaj rhi xwb. Dhau Thaib teb khiav tuaj mus rau Mes Kas teb, nrhiav txog qhov txhia chaw los kuj tsis pom koj thiab, ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag mus tos los txog rau niaj hnub nim no. Tsis hnov koj ib tsab moo, tsis hnov koj ib tsab xov li kuv me nkauj Hmoob, koj mus ua neej zoo li cas lawm? Thaum koj tsis tau mus mas yeej paub hais tias koj tsis txaus siab ntag, tab sis thaum koj mus lawm, es koj puas txaus siab, lawv puas hlub koj, koj rog los koj yuag, koj tshaib los koj nqhis? Ua cas kuv yuav mus nco koj tag npaum, kuv tuaj txog Mes Kas teb kuv mam li yuav poj niam, los ua cas lub siab pheej tseem ua nyuj nyem hais tias ntuj qub qab tseem tshuav kuv me qub hluas nkauj. Thaum kuv yuav poj niam ntawd ntshe kuv twb muaj hnub nyoog xav ze li ntawm 30 xyoo lawm. Lub siab ces yeej tsis qab nrhiav hluas nkauj, lub plawv ces yeej tsis qab nrhiav poj niam li, tsuas hais tias ywj fab ywj fwj rau ub rau no tas zaj tas zog xwb. Es kuv me hluas nkauj, koj mus ua neej zoo li cas lawv puas hlub koj, koj puas txom nyem os? Qhia rau koj paub hais tias kuv los ua neej rau teb chaws Amelikas no ces kuj sis li tias noj li teb nyob li chaw thiab na. Kuv yuav tau kuv tus poj niam los nws yeej hlub hlub kuv kawg. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv tsis tau yuav nws mas kuv nco nco koj tshaj plaws, tab sis thaum kuv yuav nws lawm ces kuj sis li tias hauj sim zog lawm. Txhua tsav txhua yam tsuas nco raws hnub xav raws hli lawm xwb, nco raws ntuj tshav nco raws ntuj tsaug lawm.